iti tunggal pitik ki puso. Kada gurura nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Nagatan ko amin yung dagiti kayat ko agatangan. Agawit akot, kat adapay papanan mi kinitatang. Bumalasiwak, kat itibangat ipagurag iti lugan ko agawit. Anda nagpaspas alugan asamungat. Madungkar kat... Hello, iha. Apa yung mawag ka? Papa, ada kita dito yung kwerpo ti pulisya. Aniya. Apa yung adda ka dito? Kanya tinapasamak? Nakadisgrasya, Papa. Aniya. Waday to yan di kong kunakin ka. Saan kay baga nga ganandad ka ngagmaniho? Di na kuman kaungat, Papa. Agnervyos ang kasta. Anya nga rin sa atin tinatungbar mo? Natay, lalaki, babae? Babae, Papa. No. Namjak amo no natay, interay dada ako sa ospital. Urayin nak dita kwerpo ti pulisya ta umaya kadagos. Wan, Papa, darasan niyo ko ma. Nay, sino nga tatay umaw-awan? Saan mo't anak kapunbok iti cellphone ka? Hello? Nay, si kamot gayam to niyan. Anya ti ibagam ta nakaawag ka. Bad news. Anya, ay iti anak yun ni Eloisa na disgrasya. Ala, ay saan? Munik, anya talaga tinapasamak. Kasano ti pan nakadisgrasyam iti kung kunam a babae, abim malasiw iti kalsada. Basol na ang babae, Jonas. Kala talimasa ti kalsada, di nakinita ti agsumbangir asikigan na. Napaspas ka di ti panagmanehom? Medyo. Napaspas mat. Agpatpatarayak ti nasurk asang agasot. Anya? Imbagata na kontrol ko ti manibela, iti pan nakadungpar ko iti babae, kat sa anak mat anadangran. Wen ang numatay dyan na dungpar mo, ket kargo ti konsensyam. Panag ko nakit mamirmiraot ti nadungpar ko, Jonas. Basit lang ti bayat ti biyak day jay no natay. Anya? Ado man ti kwartami Numatay day jay nadungpar ko babae. Da kami ti makamoy ti amin na mabayadan iti punerarya. Ang mga sikaso iti bangkay na. Oh. Ne, adan ni papang mo, Munik. Ay, agyaman nak. Imay matla adagos kalpasan ng inawaga. Kanayon kabagbagaan, ngan annadam ti panagmanihom. Ngam di mo matlatam mo ti agan annad si kamunik. Awan ti agay ayat ama disgrasya. Iso asandak ko man nga ungtan. Kasanon numatay di babae anadung parmo. Di itamon di aking pamilyano na tay. Sa bali man na problema ti pinarnuay mo iha. Papa, panagkita kat na mirmiraot di na tong parko. Iso asan unay problema day jay. Basit lang ti biyak day jay a babae, Papa. Kaya't ko makita di nadung parmo. Ha? Agawid kalatan, tauray kat nakapagsalita kami ni Hepe. Tay nakitaan di na disgrasya mababae. Papa, saan niyo ko man napagtatakunan iti panawan? May saka politiko iha. Katyak kaya tamadadal ti reputasyon ko. Aglalo kat sikat di nakadisgrasya. Sige, da kayo tibaka mo, Papa. Inkailatang rod kitaanan, na isuti kayat yo. Ngam na siya, nung kasarong karak na diya babae. Sa dino tinagkapwa, miho. Apay nga itakalanga sumagpat. Naggapo ka di kwerpo ti pulisya, mami. Taim mawag ni Munik. Kat imbaga na kinustodjar dagiti pulis. Iti anya aga po, iho. Nakadisgrasya, mami. Anya? Sino tinadisgrasya na?
May sa kano a babae. Iloysan sa kano tinagan na. Iso tinakita iti ID. Anaalada iti pitakan na. Ay, slantumat nga kanayon nga agapapura. Ay, Hun nga rod, mami. Nagpartak pa yung agmaneho. bak nang nga taday siya na disgrasya. Diyak lang amo, mami. Ngam kunada. Kasla marigrigat kano matilangana. Natay nga ta, iho. Ada kano matangas na. Hindi niya panday di hospital, mami. Sa dino nga ospital, tinangya panandakan ko na. Iti provincial hospital. Tinangitarayan kano kinkwana, mami. Ang aguray kayo. Apay adamdamagan nyo, mami. Gaputa kayat ko ang makita day siya na disgrasya na. Ha? Iti anya aga po, mami. Iho, may saka pilantropo. Amombat, anaasi ak kadagiti agkasapulan iti tulong. Iso akayat ko ang makita di kung kunam ana disgrasya na. Mapankon to sa rungkaran, iti ospital. Yamanak, iti panang sarong karyaw, iti anak ko ana disgrasya mayaur. Gabo tamasik na nakunay tinabasamak. Tamis mo nga anak ko tinakadisgrasya iti anak mo ipi. Madanda na aganak una yan mayaur. Gaitakit di pa nagsubli ti poot na. Ala. Sabay lang kumata makalas at matlang kan batay. Ay sapay la kumaa mayaur. Di yung pagdanagan ti magastos yo. Tas aktuamin ang tagsungbat. Ay agyamanak mayaur. Masaludsod ko man gayam. At nakatirantam mamangitarom iti anak ko gapoy tinabasamak. Ay awan mayaur. Ay, Agyaman na. Ketkas kung gunayo at di mangidarom iti anak ko. Alam na ito yadda tagastusin nyo di ospital. ay, kwarta. 30,000 pesos na ita. Ay, Iso tigastusin nyo di ospital. ay saanon mayaur. Oray kat inkaryo mat, ala kayo timang bayad iti bilmi dito ospital. Saan mo kumapagad ka dan, ti di kaya katulong ka na kayo. Ay, Awate mo, titulong ko ka na kayo. At do ti pagka kumikumak. So sana ka nagbayag iti ospital ha. Kasta ka di? Wan gayam papa. Best friend nagayam nito niyang akatulong tayo ni Eloy sa ana disgrasya. Oh, kasta ka di. Wan papa. Kat imon una asim marong ka rin di ospital. Namda kayo. Ay, nakaay-ay-ay tilangay tay day ngay loy sa anadong par mo. Awan ka di pa itipuot na? Awan bay, ngam ko na dagiti doktor amang tamtaming kenkwana. Ang mga numatay. Nusan pa'y lang agsubli ti puot na aging gatbikat. Matay na ko man papa. Na, ano yan? Nakdakal di pataudan ang problema no saan namatay. Siyempre, no agbiag kat baldado. Ang Ay. ano kay kayat ng tumot lang ti matay. Iha, di mo kung maibagbaga ti kasta nang runan wadda sa bali ang makangeg. Kagurat akalakit ti dagiti kakabagyan da ngay Loisa numamuan da rin ang ipagpakam. Papa, baspasit ti magastos tayo na mauluyan day jay. Ay, ti Diyos latan ti makamuking guana. O sige papa, ikarara ko, asapay ko mataalaan ni Lord day jay nga Eloisa. Ah, Munik. Maasya anak launay abang buy-buya ita itilang ati anak mo. Ibe, nakakaasi. wen nga rod madam. Matay samot ti anak kaw. Agkarara kay ti Diyos. Tasapay la kumata makalasat matlaang kan patay. Ay, numatay ti anak kaw. May sa aktaon ijay balay, ma'am. Saan ko maaday ta ti panunutam? Ahon gayam, adaytad ko kan kaakas tulong kumatan iti panakadisgrasya ti anak mo. Adto yo. Awat Kwarta. Ay, kwarta nga agpaisaw. Wan, tapno, adagastuan nyo dito ospital. 50,000 amin daytaya. Ay, agyaman ak madam. Nakasaysaya at kayo unay. Sabay na ko ba? Taipadamag munto kadagiti kagayam kan amambong. Nga damat intid ko at tulong kada kayo.
Ragsak unay ni Ipe. Kapoy din, tagkukan ko na 50,000 pesos. Kas tulong ko iti panagatisgrasya ti anak na. Ay, sapay lang ko ma. Tababaan kan ko na. Katag tinabag manan ti kinasayaat ko. Maya, ter arabidag. Awan baka mo. Nga iti laksid ti kinasayat ko katag iti tattao. Katag damat dagiti illegal nga aramid ko. Iso, pumakbak na nga kunay. Hello, Jonas! Nakawa ka man? Kaputa kayat ka nga awisan itiranta ka papanan. Sa dino? Ijay hospital. Kayat ko asarong karang tamat tinadisgrasya mababae. Anya? May kadagasan tita balayo. No kayat mo ti sumurot kanya kijay hospital. Ay, ladingit at Jonas. Diyak kayat tumay. Kanya? Apay, Ay, basta, diyak kayat. may mayat kumano, may kamad. Kita ang tinadisgrasya. Tatno dumawat ka ti pamakawan when no dispensa iti pamilya. Tinadisgrasya. Diyak to rami din ti kasta, Jonas. Saan ko abasol ti pan nakadisgrasya da diya nga Eloisa? Oray basol na ti pan nakadisgrasya na. Naskan lata dumawat ka ti pamakawan iti pamilya na. Kasi ka tinakadangran. Ay, diyak kayat, Jonas. Si kaalatang timapan no magagat ka. Hello, amiga kandida. Nakaawag ka man. Kaputata ko makintawag manan apaborkan ka, amigo. Iso ngay mawagak. Anya pabor, di kayat mo ngay paay. Ada ba nan sumangpot ang kontrabando iti pantalan? Na, Kat kitawag ko matitulong mo. Tapno, saan Amerika na dagiti tao amang ibiyay ka dagiti kontrabando? sige amiga. Itad ko tinananay manan na proteksyon kadagiti taom amang sukon kadagiti kong kuna makontrabando y pantalan. Agihaman na, amigo. Saan ka ngagyaman? Kami natulong ko katad kay batukan na asupapag. Di ka madanagan, amigo. Namnamaam anak dakkel tumanan titit ko ka. Paligi ang masukon dagiti tao, dagiti kontrabando asumanglan iti pantalan. Diyos kao, di ko mabaybay anti anak kao. Isulaang ti pangnamnamaak asarakod kuntaw no agsalog ton ti pigsak. Isu apang nga asiyaw, Diyos ko. Ispalan nyo kumakan patay. Ay, agar-aring ang ti anak kao. Ay, Diyos ko, nakapuot sa amot laang ay. Eloisa. Eloisa, anak. Agmulagat ka kuman. Madandanagan at una yun. Sa dino di, ayan ko. Ay, nagsao ka matlaang ngayon. Kan inmulagat mong dagiti matam. Adan puot mau. Ay, Sa dino di, ayan ko. Natayak ka di. ay sinibiyag ka anak. Kan adda ka dito yung ospital. Nalasat mong ti critical akasasaad mo. Kapot na nagsublit puot mau. Anya ka di tinapasama. Apay, saan mo ka di amalagip na disgrasya ka? Wan kaya. Ada nang tumpar kanya ka kotse. Iti papalasiw ko maiditi kalsada. Tatang. Ni Senyorita Monique, tinakadisgrasya ken ka anak. Iso, ti akin kutsay, iti nangdong parkin ka. Agulibag kayo! Ulibag! Imbayak! Takayat ko nga ibaga kada kayo. Asumangladan inton rabi iti pantalan. Dagiti urayon tayo a kontrabando. Nagpasyaw, madam? Wan! Kadakal manan a kwarta.
Ti maigkaman tayo amin. Nulalaingan nyo ti agtignay, inton rabi. Naman niyo, madam. Agbaligi kami ang isang pepije budika. Katagit epektos nga armas. Asumang lati je pantalan. Takal, ti panagtalek ko kan ka. Kan kadagiti kakaduam. Katsapay la ko ba? Taawan to. Ti pakaembirna niyo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello? Hello, Monique. Ni Jonas na ito eh. Oh, si Kamat ka, Jonas. Ada ka di bagam tayong mawag ka? At the good news, arabang naunay ang mamuam. Anya di danapin ka sa damag, Jonas. Imawag kanyak tinner sa gayam ko. Oh? Kat ko na, nakapuutan din na disgrasya mga babae. Anya? Nakalasatin kan patay. Aguray ka. Apay, kasla saan ka maragsakan iti impadama. Kapot adakdak ka la problema no nakalasat. San tumad la baldado? No kayat mo, itamat langan sa rungkaran tayo di ospital. Tapno, makita ta ti sitwasyon na. Diyak kayat. Mabutay nga. Amangan no kabilin na ti amana. Saan to mapasamak ti pagbutbut nga, Monique? Laglagi pam, anak na ka ti mayor iti daytoy nga ili. Ket awan to ti makaiturad amang dangran ken ka. Nga ta, Jonas? Ipasigurado ken ka. Awan dakes ang mapasamak iti panangsarungkar mo iti na disgrasya, Monique. Ken apay kumamabutan ka. Idin to ta kadwa anak mo. Sige man langan. Mapan na nga ron sa rungkaran. Agsagana ka nga rod. Tainton malpas pangal daw. Dat isunto ti papantay di ospital. Sige. Dagasin nakton. Nabaga akong dagiti tao. Panggap ka dagiti kontrabando asumangla di pantalan. Dunyakan tita. Agyabanak, Mayor. Ngam, laglagi pam kumatitulagan ta. Awan pagtanagam, Apo Mayor Solomon. Karamkam. Pa, kung akmatadi mo ibagbaga na apelidok. Tana makasugkara ng gandon niya kandida. Oh, come on. Di mo iba hindi apelyedom akaramkam, Mayor Solomon. Taison sa matirason, anak papaknang. Kan ka. Di mo ibulgar. Nakapabain, nuwag makanggaga sa balidon niya kandida. Anya di ko na yung tatang. Nang titulong ni Doña Candida? Wen anak, kan saan lang iso timay nang tadititulaw. Sino pa yung tatang? Imay pa ni Mayor Solomon Karamkam. Ket nang tadmat ti 30 mil anayon ti pagpaagas mo balasang kao. Anya? Ni Mayor nga ama ni Senyorita Monique. Anak kadong parkan yan. Iso pa'y tinangtad ititulong. Wen anak, iso nga inkarek mat kini Mayor asaan tan nga ireklamo ni Senyorita Monique. Awan mat kiti tipanggap ko amang idaramkan ko na tatang. Tabak nang da. Kukwada tituray. Kat awan tumat la mama ay tireklamo kontra kin ni Senyorit. Tana karubuat kamet Monique iha. Dagasanak ni Jonas, papa. Mapan kami di ospital. Anya tiranta may ospital? Sarong karami di agnagat ni Tiloy sana disgrasya. Nasayat man tama panunot mo ba't lang ako mustan? Kaputan na damat ko anak subli ka ng tipot na. Naispal kang patay, papa. Nagsayatan no kasta. Alam saan na ka maragsakan? Anya? Tapay, rumbang kumamaragsakan ka. Tasana na tayo dinadongbar mo. Papa, dakdakal ti problema tan. Iti pa nakaispan na kin patay. Sa baldado kas pangarigan.
Sigurado. Sustentuan taging kat si bibiyag no kas pangarikan tabaldado. Sapay la kumatasan na baldadoy ha. Ay, Hmm. adda ni Jonas mang dagas kanyak papa. Sige, mapana ko. Sige, agan-anad kayo iti dalan. Takayo gayam ti amati na disgrasyak tata Ipe. Well, senyorita. Kumusta nga raw din ti anak yo, Tata Ipe? Ay, managaasi uda, iti Diyos, senyorita. Ta nalasat na matlagan, ti paggad. May ganaw na kadimatlaan ti bagina tata. Ay, kaasi ti Diyos. Saan man anabaldado ti anak ko, senyorita? Ay, mabalin ka diti sumrek iti ayan na, Tata. Kahit may ko makita iti personal tata Ipe. Ay, maturog ita. Isuari muarak iti ayat na. Ala, sumrak kayo lata, senyorito. Senyorita, tabarang no nakariingad. Mapantan mo, Nick. Ako ray ka. At dapat damaga kini tata Ipe. Sige, ibagam nga raw doon. Tamapantay ti ayan ni Eloisa. Tata Ipe? Sorry ha. Iti pa nakadisgrasya kiti anak yo. Amok, adi mo ingagara ti ame, senyorita. Isu nga awan pagdanagam. Saan da ka nga isak lang? Agyaman ang tata Ipe. Umay ka nga raw doon mo, Nick. Mapantan iti ayan ni Eloisa. Jack impataro pa si kagayam ti nakadisgrasya kanyak, senyorita Monique. Sorry ha. Jack gagara. Grabe gayam dagiti sugat mo, Eloisa. Imbaglakit din. Tasan una inatamaan ti rupa. Basit lang agarumyad ti makita mi iti rupa, Eloisa. Tangay nakita mi magtanti ka sa saan mo, Eloisa. Saan kami nagbayag ha? At dapat yung sa bali papanak. Agpaimbag ka di ka latagan ganat arumar dito ospital. Tapno nabibiit matlaang aglunit dagiti sugat mo. Oh my God, Jonas! Rumartan dito eh. Anyan akin na ang matirupa na. Nga ori at dagarumyad mo. Hoy! Jonas! Ah? Apay, kita matlatan ni Eloisa. Rumartan dito'y kunak. At dapat sa bali papanak. Kumusta? Ipanagsarong karyukin ni Eloy sa iyo ospital, iho. Adan puot na kan makasaon, mami. Nasayat na basta. Grabe gayam ti pan nakadisgrasya na, mami. Nagado asugat ti bagina. Imbaglakit din. Tagarumyad laang. Saan tumat kami nga agan-anad? No bumalasiw iti kalsada. Adaliway da adwa iti nakadong parkin kwa na, mami. Wen, damdakdakal ti basol day chay nga Eloisa. Saan gaya man nakagraduar iti kolehiyo dayjay nga Eloisa, mami? Juan Jonas, gaputa marigrigat na lang ang iho. Iso asada na nagtuloy dayjay nga Eloisa iti panagkadan na. Makitak ti kinasingpat ni Eloisa kadag iti matana. Iti kinatungtung mikin ni Monique, mami. Nakuna ni Epe nga amada. Nga iti laksi iti kinasingpat ni Eloisa kat nalaing pa iti pagkadalan. Iso ang masaysayangan unay ti amana iti panagsardeng na nagadal. Awan ka diti pagtrabahon dayjay nga Eloisa, mami. Saan ko ngamin anadamag? Awan, agam na ko na ti amana. Apasaray makilablabada. No, andak pala ba? Mami, anya nga tano, alaan ta akas katulong tayo. Anya? Wan, mami. Mayat, no kahit na ti agkatulong. Tabarang no iti pa nagtrabaho na kada tayo. Kahit agsublin tumanan ti regget ng agadal. Inton makaurnungan. Duan dagiti katulong ta iho. Iso asana na masapol ang mga latapay iti katulong. Nakadakdakkel to'y balay tayo, mami. Sa, inal daw tamat ngagsukat. Iso amarigatan dagiti dua katulong tayo. Ngam... Saan tapay nga mo ti kababalin? Uno, ugali na nga Eloisa. Panagkitakit na singpet. Kan nagagat mo't, mami. Iso nga, panunutan nyo kumana imbag. Ay, tsak mo. No mapanunot nyo, kan umanugot kayo iti singasing ko. Kat baliwak to, ti mapan ija ospital. Tapno kasaritak man ni Eloisa.
Apay, ngayta ka lang nga simbang patiya. Nimasan yun sa matunayan, tinakisal-sarita kin ni Eloisa, ija ospital. Nabit kami lang kan Jonas sa hospital ko pa. Apay nga rod, ngayta lang di sangbat mo. Kasano? Gapotanapan ko pinasyerte may sagayam ko. Kalpasan na rin more kami kin Jonas sa hospital. Kasta gayam. Kat kumusta mat nga rod dinapanan niya wino sinarungkaran niya. Naimbag ta sana na baldado. Iso ako nagkankwana. Surutan na amin na balakat ni doktor. Tapno na dardaras di pa nagimbag na. Tandalay nagdagab di sim nga at kakadwa. Isugag sa kana tayon. Tayon, itimisyon na. Masabol, kagbaligi tayo nan. Iti na iti amisyon. No, kaya tayo ti sumabok. Iti ado kwarta. Iti silpon ko. Hindi gaya, Madam Candida. Hello, Madam. Rabiin, kabaging kaita. Awan pa'y awag ni Tawal. Mami, Ni Jonas, umay di kayan ko. Ulag pa nun nakaturog. mami. Pada kayo matgayam adipay nakaturog. Wan iyo. Ada gamin pampanunutan. Tika di singasing ko kada kayo. Nga alaan tayo langan ni Eloisa akas katulong, mami. Kwa. Wan iyo. Wan ko naglatan. Uray no ni Dawel kan dagiti kakaduan at ipakarimpukak. Mami, umanugot kayo kuman. Alaan tayo akas katulong ni Eloisa. Iho, Kunayo nga si dagti puso yo kadagiti marigrigat. Pues, ipakita yo. Babaan iti ang nugot yo kuman iti singasing ko. ay Jonas. Uray o manugot akas pagarigan. Namnamaam nga ta kayat dayjay nga Eloisa ti agkatulong. Oh, di ka sarita. Kat alo kuyak, mami. Tabaran matulungan ta amang ton oy kadagiti arapaap na. Nang runa, iti panagadal na. Sige. Sige nga ron ti makamo, iho. No kasta, umanugot kayo iti singasing ko, mami. Wan, tapno sumardeng ka na magdagdagulit ka niya. Agyaman ak, mami. Aday wanak nga ron. Ado dagiti pampanunutak. At adajak makapanunot. Noan niya ti rumbang nga aramitak. Kais isturpuan dakwat. Anya ka diti pakaburiburan nyo, mami. Ay sus, kunak lang arudan nga adaywan na koon. No kayat mo adjak ibabawi, tikid daw mo kanya, Jonas. Sige, mami. Panawan kayo pengar dito eh. Tadyak kayat nga ibabawi yo, tigid daw ko kada kayo. Sige, mami. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Balik iti panang ilusot ka dagiti piktos. Kan arma sige pantalan ka kadwa. Wan, namnamaan yun na ita. Ni Ma'am Candida, iso tayo mabawag. Hello, madam. Agyaman ta sinong batang mutlangan ti awag ko, Tawal. Pasensya kayon. Noyak rin isip na kiti mon unang awag yo. Bakumikom kami nga minuna itay. Amang iman-mando ka na kiti tao. Lukas ta, nagbaligi kayo matlang at emisyon nyo. Awen, madam. Ayan nyo nga ron ikan. Agturong kami ni Tibunika, madam. Good! Agandan kayo. Tamangan no at na nakasiip at sinurot na kayo. Awan, pagdanagan nyo, madam. Takanayon kami anak ka-alerto. Sige, umayak tulad tagaruda ni Jibudeka itunbigan. Tapno ma-inspect ko na kiti kontrabando. Awan, madam.
Nakasarita yung kadimot lang ti doktor ko. Uwan anak. Namayag kami itay nagsarsarita. Anyat ko nana. Tidak ka di pa'y parawarang dito ospital. Amban anak. Basta ikarim ka na asurutam ti oras apa nagtumar mo ka dagiti agas mo. Wan tatang. Aramidak amin ngayong bagata. Tadyak pakadaksan dagiti pamalakad na kanya. Lukas na rugyak to nga runan. Nga ilakad dagiti papilis mo arumwad dito ospital. Tapno makaawid ta ni Jay Balay anak. Rimwaran ni mama. Mabalin kumatan ti mapan di ospital. Tapno kasaritak ni Eloisa. May papan, iti panagasam kong alaan mi akatulong. Apaman ang makapaimbag. Ti cellphone ko. Asino katamanan da iti umawawag. Nimot gaya mo, Nick. Anya nga tatibagana. Hello? Ay, agyaman na. Kasi nung bata mo't lang kaawag ko, Jonas. Ada ka di bagam, tanakaawag ka, Monique. Mabalin ka rin nagkid daw kan kay ti pabor? Anya pabor ti kayat mo nga ipay ko, Monique. Kuyugin na. Agatindertag ti reunion ka dagiti kabatsko. Dagiti batsko diti high school. Sa dino ti benyo, kan anya nga aldaw, Monique. Ije Manila. Iti may sa 5-star hotel. Kanon to? Ito na minsan nga aldawan. Anya? Anya, mabalin na kakuyugan, Jonas. Pasensya kan, Monique. Saan ka makuyog? Ta ado dagiti pakakumikumag. Anya? Napatid ka ni unay dita? Wan, iso nga ulitag. Pasensya ka langan. Sige. Awan mabalin ko no di nakita kuyugan. Nga, sabi lang ko matawag tumad kita kasapulan kanyak, Jonas. Bye. Monique, inedap nanti cellphone na. Kasla maluksaw asan ko apinatgan ti dawat na. Makamon, no makagura kanyak. Abay, anak kami suot kabig-bigat. Kasano, Papa? Nabadri bakit ipanangawag ko kini Jonas? Tanya tinakabadribam. Pinaay na tikid daw ko. Anya tikid daw mo. Ang pakpakuyugak kan kwa na nga umatindar ti reunion mi kadagiti batchmate ko di high school. Iji Manila day jay, intun may katlong aldaw, Papa. San ka kumaaluklog saw? No di man pinatgan ni Jonas tikid daw mo. Tadi mo matamo no anya tinapatag apaka kumikuman na. Basta malugsawag kan kwa na, Papa. Ah. Sakay ko ma, tawan tumot ti masapol na kanyak. Unay ta. Talaga makagurakan kan kuan. Ay naabay ya Monique iha. Talaga kagurak, Papa. Bayam. Tasyak ti makisarita kan ni Jonas. Saanan, Papa? Pinaay na kon, isabayan yun. Maragsa ka nag-una iti panagbaligi yung manan. Itintid ko ang misyon yun daw. Tengarot bonus mi. Sakbay gay bayak ni Tibuteka. Insaganak itayon daw. Ay, ko ang siya. Agyaman kami, madam. Mabit lang. Taitid ko, ti bonus yo. Ada sa nga ilay, beta makisarita king ka. Asino, tatang? Apay nga ro tatiyo pastrikan dito ayan ko. Mabit laag tayo bak. Ay, senyorito! Sumrag kayo! Kumusta kan, Eloisa? Senyorita Jonas, Saan kalatan abumang bangon? No nasakit pala ang dagiti sugat mo. Ay, ala, agsarita kayo lata, senyorito. Ta, enak man ijay nurse station, ta daman ibaga kadagiti nurse. Sige, tatay pe. anay ko. Sakit anak, init mangunak. Kunakmat ngamin adi kalatan bumang bangon, Eloisa. May metmet lang nagtugawa ka makisarita kada kayo, senyorito.
Nasakit ka di pala unay dagiti sugat mo? Ti may sa sugat ko tinasakit na lang, senyorito. Agway ka. Ada ka di pagam. Ti may nakmanan sinarungkaran dito ospital. Adda, ken napatag-unay tayo bagat ken ka, Eloisa. Anya tay ta, senyorito. Kayat mo ka di ti maadaan iti trabaho? No, makapaimbag kan? Ha? Ay, kayat ko senyorito. Kinapod no na. Dapay kiti nagaplaya kiti nakas katulong. Ngam, isumat day di pa nakadisgrasya kon. Kasta ka di? Nabayagan akayat ko ti makastrak iti trabaho, senyorito. Tabarang makaurnong ako mamat para iti panagadal ko. Apag iso, Eloisa. Kayat mikin ni mama nga alaanda ka akas katulong mi. No? Kayat mo? Agpaiso? Ay, kayat ko senyorito. No kasta. Agawa ang nga rod ti agpaimbag. Kain ton umimbag ka. Ken aglunit ton dagiti sugat mo. Ket umay kanto ijay balay. Anya ka di dagiti na ibagbagaking ka ni Senyorito Jonas. Nanay, makita ka naragsak ka anak ko. Tatang, good news ti maindano ni senyorito Jonas iti isa sa rungkar na kanyak dito ospital. Ha? Ay, anya day taan na imbag adamag. Ay, mabalin ka day amamuan anak ko. Kaya't na kano kini mamang na, asumre kak akas katulong da. Apaman yung mimbagat, tatang. Anya? Agpaisaw? Wan, tatang. Iso na karagragsaka kita. Tandam nam na mga kapag sari ka kapag trabahuan. Apaman nga umimbag dagiti sugat ko. Ha? Ay, wan ngam aguray ka. Di ba ada nag-apply mo? Adda, tatang. Ngam ko nada idingawagan da kalpasan ti limangal daw. Saan damat tingin mo awag? Ay, no kasta, desidido ka, nga sumrak akas katulong, damadam kandida. Wan, tatang. Tabarang makaurnungak. Kat maituloy kung tumat lang, tiagadal. Hello, Mayor. Nakawag ka man. Gapo, tatakayat ko amamuan doon ya kandida. Anya dayta, Mayor? Manuksaw lawonay ni Munik nga anak ko, iti anak mo. Anya ko maraso nakaluksaw na ti anak ko. Gapo, di pa nang bahay ni Jonas, itikid daw di anak ko keng kuwana. Apay, anya ka ditikinid daw ni Munik iti anak ko, Mayor. Di pa nagpakadwa na kumay di anak mo at umaraay iti reunion da, iti Manila. Anya? At gapo, di pa nang bahay ni Jonas, itikid daw na. Kunana, asapay lang kuma, daawan to kanon, di kayat yung matkada kami. Karamba! Talaga makagura kada kami ti anak mo. Lukas na tinaibaga na, amigo. Talaga. Panagasan na mabalin, amaragrak ti panagpagayam da kuma, nang runa kadagitan nakda. Ala, bayam amigo. Takasaritak to ti anak ko. Siya ko di makamukan kwa na. Tapno manugot matlang amang kuyog kinimuni. Ijay Manila. Iho, mabalinta ka diti agsarita. Of course, Mami. Anya ka diti pagsaritaan tayo? May baba nitikid daw kan ka ni Mudik. Anya? Nagpatulong ka di kada kayong, Mami? Tapno ko yogot lang iti reunion da ngagbabatchmate? Saan nga iso tinakisarita kanya? Sino nga rod? Ni Mayor Solomon. Anya? Iho, saan may akayat amarakrak kinasingad a panaggayam yung kinimuli? Iso, please, patgam ko ba antikid daw nakat ka, iho? Mami, ada na patag nga si Kaswag. Idantan mo pa ilang, no nyaman day ta nga si Kaswam, ngay bagbagam. Sana mabalin, Mami. Papainan na ka tikin ni Mayor Solomon. Asya ko na mismo tinakisarita kan ka, tapno ko yung gamlaang tiyanak na agpamanila. Ladingitak, Mami. Uray da kayo ti makisarita kanya. Kit may salat tati sungbat ko. Saan ko amasango ako yugon ni Monique ngagturong iji Manila? Karamba!
tinak pagpungtutan. Awan ti mabalin ko, mami. No kapungtot yo, timbagak kada kayo. Agpili ka. Patgam tikid daw ni Mudik. Wano ibabawik ti panangalata akas katulong kini Eloisa. Anya? Ha! May salang ti rumbaga pilyam kadagiti dua ngayon pagak. Mami, di na ko mapagpilyan akasta. Tsak gamin kayat amarakrak ti panaggayam yo kini Mudik no mabalin iho. Ngam, no talaga apo ora mo tirangtay tinagbaetan nyo adwa. Makabo ka. Mami, Tay ko na kon. Ibabawi ka kas katulong ta ni Eloisa. No di mo pat gantikid daw kan ka ni Monica. Ala, pagpili kan. Sige, mami. Kuyogot tuman laangan ni Monique nagpa-Manila. Good decision, iho. No kasta, yawag kon to kin ni Monica, amayat kamatlangan amang kuyog kan kuana ngagpa Manila. Apay sudo niya kandida? Umanugutan ni Jonas mangkuyog ka niya kiti Manila? Wadiha, kinasarita kat imbanugot man. Wow ha? Nagdarasa na nagdesisyon? Siguro kat namiris na ti kinasingat ti panagkayam yo. Isungay tayong kinasarita kat imbanugot mo't lang. Agyaman nakdo niya kandida. Awan ang yaman na, iha. Inaramid ko lang ti pagrampangag ang mamagpaga iti anak. Tsak kaya't amarakrak tinasingat unay ang panagkayam yo, iha. Agyaman nakdo niya kandida. Ay, agyaman nak. Tanakaawit ak matlangan na si bibiyag diti balay tayo, tatang. Dahit at pagkunaam, saya at unay king katidyaws, anak. Tadi na matlaing panubaws asumina ka kanyak. Tatang, dapat na nakalasat ak matlangan kan patay. Kaya't kung agpamisa tayo diti balay, akas pa nagyaman kumutan kini Apo Diyos. Sige. Ta pamarantan rumutan na mangimbitar ka dagiti ka kabagyan tayo. Ana ayat amang sarsarungkar king kay di ospital. Adan to kumamat nga rod uray, sang kabasit lang na pagsasangwan tayo. Kalpasan tinisa, tatang. Ti parjekto jay may sa akal ding tayo ken pumarti at tupay ti dua pataw tapno. Addan to pagsasangwan tayo kalpasan ti misa. Sige, tatang. Agling takto mat iti saba. Mais, kan kamote. Tapnadan to na yun ti pagsasangwan tayo. Sige anak. Aguray ka. Kano ti planom nga ro na panagpamisa? Saan tayo ko manabaybayagan, tatang? Uray inton, sumarunon nga aldaw. Sige. Mapanmunto nga rod kasarita ni Apo Paday. Ta bareng masango na ti umay mang misa dito'y balay. Hello, Monique. Nakawag ka man? Kapag agyaman na kan ka, Jonas. Ha? Anya ti pagyamanam kanyak? Ano ko mamatla, namang kuyog kanyak nagpamanila, inton kanikatlong aldaw. Saan kang agyaman? Di nga. kinunap? Tsaka naawatan din ba kama? Ha? Kwa. Kunak saan kang agyaman? Ta napanunot ko ti kinasingat ti panaggayam ta. Kasta ka di? Yung uray no kasta, agyaman na katagan ka. Nakaragragsakak, nakadwa ka matlang nagpamanila. O sige, medyo lang di bagak, Jonas. Kat pasensya ka ano, estorbo ka. Bye! Bye. Adan samad na lipatan na nga imbaga. Agring man ang ti cellphone ko. Ha? Ni Eloy samad dayam. Hello? Hello, senyorito. Imawagak tada na patag nga ibagak kada kayo. Anya dayta, Eloisa? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Si kamat gayam, Eloisa. Nakawag ka man? Ada ngamin na patag na nga ibagak kada kayo, senyorito. Anya dayta? Ada ngamin angayin mi dito'y balay a Thanksgiving Mass.
iti pa nakalasat ko kan patay. Kayat ko, amay sakan to kumamat a dumaray, senyorito. Kaano, Eloisa? Inton ka ni katlong aldaw, senyorito. Anya? Sapay lang kumata, makaumay kayong tumat. Akas, pagyaman kumatan, iti ayat yo anang sarsarong karkanyak iti di ospital. Ha? Ay, kwa, Eloisa. Talangan kitawag kada kayo, senyorito. So at least, dumaray kayo kumamat. Kalpasan to di misa, kat adan tumat sang kabas ita pagsasangwan tayo. Ha? Sige, Eloisa, sige. Kita akto na makaumayak. Hello, amigo. Nakawag ka man. Imawagak tanalipatam samot ti karim. Sagbayan nagtignay dagiti taom. Anapan idi iji pantalan, amiga. Tsak nalipata na po mayor. Nagtulagan mi kinitawol. Asapaan mi kumati umay di tabalayo. Ang tsak na uray. Tabay, di mo na uray ti may saka dagiti katalik mo. Itay idawagak. Naabwa ka na sakit ka no ti tiyan na. Katintaray da ka no iti ospital. Aniya. Nukastasan kayon nga umay dito'y balay, amiga. Ay saan man? Umayag lanta. Umay ko ito ti karik aso papagmanan ti protection. Gaintan mo kadagiti tao, kami ko. Kanon to nga rod ti ayo. Ha? Itamad lang, Aldaw. Ururayag lang ni Dawol. Sige, urayan kayo nga rod, amiga. Uri sanak pa lang sumra kaya munisipyo. Napat patag ti ayo. Sarsarita bitay iti cellphone mo, anak. Ni senyorito Jonas, tatang. Anya? Apay? Apuraon nakakadain ama panijay balay da. Tapno agserbi ka na kaskatulong da. Saan, tatang? Kan siyak tinangawag kan kwa na. Taada na patag ngayong bagat. Anya ti imbagam kini Senyorito Jonas. Imbagak, amay santo kumamat a dumaray iti pamisa tayo, tatang. Anya? Inimbitarak. Takayat ko matagyaman kan kwa na. Iti panang sarsarong karna kanyak iti di ospital. Anya nga raw ti sungbat na iti panangimbitam kin kwa na anak. Kunana matakitain nanto ka no, tatang. No kasta, saan asigurado no makaumay. Wan, tatang. Sapay la kumaa. Tama ka umay tumatlaan. Unayan apan nakairanranan. Kuyugak ni Monique amapan ije Manila. Sa dayjay mo ti aldaw apan nagmisa dada Eloisa. Jonas! Anyaya ti pampanunutam. Takad aday human. Titurong ti imatang mo. Ada, parikot mo iho. Ha? Ay, awan mami. Apay nga ron akas na nakon o nag-unay ti pampanunutam. Awan ka din ti sabali ang mabalin amang kuyog kin ni Monique amapan ije Manila, mami. Aniya. Karamba! Apay! Agbabawi ka kadi amang kuyog kadkwada. Idinto tanalpasan na nakapagsarita kami maipapanititay tapanag. Kuang amin, mami. Ada importante unay adar ayak inton kanikatlong aldaw. Kunagmat anapat patag ti panagkuyog mo kinimunik. Ngam ti anyaman apapanam. Aguray ka. Anyaya ti daraya minton kanikatlong aldaw. Ada ngamin awis kanyak ni Eloisa, mami. Anyat pagawisan na kan kainton kanikatlong aldaw. Panagkuyog mo kinimunik iji Manila. Daydi nga aldaw. Anya kansa. Agpamisa da kano ije balay da, mami. Agkas pagyaman damutan. Nga naispal ni Eloisa. Kat inton malpas ti nadag amisa. Agdadayadan to kano. Karamba! Day tawit lagayam ti bagbagaba di mo pa kapadawan. Diyak kahit kumaapaayon ti awis kanyak ni Eloisa, mami. Aglalo kat damo na ti agimbita. Tanapat patag ka di ti awis kan kaday siya papae. Ngam jay awis di mudik nga anak ni Mayor. Mami. Di ka kumagbalin at tanga, iho.
Awan kas kan ti awis kan kanelo isa. Ha! Karampa! Mapanak man langan iti ayan di dawal. Titakan! Ha! Nasayat! Tawit mo, timbagakan ka dawal. Awan, madam. Ngam pangisagutan nyo ka dito dito. Ni Mayor Solomon. Sige, nukatam ti kaon na. Takitaan ta, no di kalidad mo't lang dagiti si Manglad nga armas. Awan, madam. Day. Nalukatanan, madam. Wow! Perfect! Nakapimpinta sa baltong. Nagkasat kit din ni Mayor. Sagutan nyo iti dito'y nagpinta sa paltog, madam. Siyempre, masapol nga ay waklatan ni Mayor Solomon. Tayo suti mangmangtad iti protection kada tayo. Sa bagay, madam. Aging gagay suti nakatugawa, Mayor. Natalgad tayo lataabin, dawal. Isumat lang at todo suporta ni Mayor kada kayo. Ken uray na kayo inton. Eleksyon na! Gaputan no sa bali ti Mayor. Kadyak labon no natalgad pa'y dagiti negosyo. Iso nga aging gaasaan nga ag last term. Kat si susuporta at tulatakan ko na. Dawal. Ni Senyorito Jonas, iso ti umawawat. Sapay lang ko matay paganan ang makaatendar matlangi ti Thanksgiving masama nga dito balay. Hello, Senyorito? Eloisa, agyaman na ta sinong bata madagos ti awat ko. Anya ka dito bagayo, Senyorito? Pasensya ka ni Eloisa. Sa anak to ang makaumay ti awis mo. Anya? Tapay, Senyorito. At ang amin na patag-unay alakad ko inton kanikatlong aldaw. Iso nga ulitan. Pasensya ka langan. Sige, Senyorito. Awan ti mabalin ko no di kay makatindar. Agyaman na, ti pan nakaawat mo. Sa dino ka diti papanan nyo inton kanikatlong aldaw. Lading ita, nung saan ko ang mabalin nga ibaga. Kasta ka di? Pasensya kayo niti panagdamag ko. Sige, Eloisa. Bye. Bye, Senyorito. Sa dino nga tati papanan na inton kanikatlong aldaw. Apay di na kayat nga ibaga kanya. Anak, apay amay kulkulun ka. Ada ka di parikaw? Awan tatang. Apay nga road, anak adayo titurong dagiti matam. Kwa tatang. Maburbur Maburbur lang amin kini Senyorito Jonas. Itay mawag. Anya ti pakaburbur tiyam kun kuana. Sana kayat nga ibaga no sa dino ti papanan na inton kanikatlong aldaw. Nga isungot ti Thanksgiving tayo tatang. Taapay kumaa maburbur tiyaan ka no di na kayat nga ibaga ti papanandan to iti daytang aldaw. Apay nga takas ni tatang. Apay masapol nga ilimod na ti papanan na iti aldaw nga idadaray na kuma. Iti padaya tayo diti balay tatang. Giyaman na, tanakaumay kayo madlangan, Doña Candida. Pasensya kan, no sana ka nakaumay tinay di aldaw ngay karikan ka, amigo. Tay kunakon, nagsakit ti tiyan ni Dawal kat na ospital. Awan, bagdanagam, taman nakaawatak. Agyamadak. Dawal, umay ka dito ay. Awan! Mayakon, senyora. Bit-bit yung katindi ko na marigalo mo kanya kami ka. Juan, amigo. Nakakahon ba eh. Juan, daytoy itati baro a modelo ngarpas. Lukatan nyo man nga rod takital. Dawal, lukatam ti kawan.
Oh. Wow! Nagpintasan nga armas. Makainggan nyo. Agyaman ak no magustuhan mo't lang, amigo. Dahil tati may sa itaa kabibilgan nga. Ang gagatelan dagiti nakulap ko amang paputok iti dahito yabaldo kamiga. Ha? Dawol! Isarulom ano katanta ata si case ngay mo. Dahil takalin tayo kwarta ngayong karim kaniya kamiga. What, amigo? Sige, Dawol. Lukatam ata si case. Wow! Dinandala kwarta. Kukom abid day tabi ko. Rugrug yaman ang tiagurnong, iti ado ang kwarta apara, iti sumarunong nga eleksyon. Wandon niya kandida. Agyaman na kiti panang tungpal mo, iti karim kanya. Atay ta, nayempake kong dagiti arwatet ng pamanila. Di nga ta, Jonas. Nairobot na nga tamagtan dagiti arwatet na. Ay, ti cellphone ko. Oh, ni Jonas ang awa. Hello, Jonas? Hello? Hello, Monique. Nasayate mawag ka. Anya nga ay, nairobot mo dagiti arwatet nga may di Manila? Saan pa? Agoray ka. Anya ka di ti pagluganan tang agpa Manila. Dahil ta ka di kagat-gatang yunay alugan mo. Wen, iso. Tap na ma-break in. Anya nga tano, agiroplano talangan. Tapno, naparpartag ti biyahe ta. Anya? Ay, jak kayat, Jonas. Kayat ko ang kutsita. Tap na napapao ti panagsarsarita ta. Atay ta, naikarkarikatak matlangan tinagdalos ti balay. Nagputot. Naglinguta ka nagdalos. Eloisa, anya ti inararamit mo, taday. Apay nga agkalkalinduusan kan. Nagdalusak ti balay, tatang. Anya, Jesus apo aya. Apay ang nagtrabaho kad. Ang mga dong mabignat ka na kaw. Di kay matanagan, tatang. Inan-anadagtag iti sugat ko ito'y nagtrabaho. Saan ka pa lang nga unay nga agtrabaho? Di kay tanang. Aglulunit ti katakala na sugat ko, tatang. Isa di kay kumam madanagan unay. Ay, madanagan ak nga main. Ta ang mga no, agsakit man ang dagiti sugan mawano agdara na pay kitday. Saanin, tatang? Ay, uwan gayam. Ay, ada na ibaga kanyak ti kasinsin mo at ismusa. Anya man anday ta, tatang. Nadamag na ka no, iti barkada na nga agpamanila ni Senyorito Jonas inton bigat. Inton panagpamisa tayo, balasang ka. Ha? Anya nga tati? Napatag pa na na Manila, tatang. Jakam mo ang kunat itismusa akasinsin mo. Agkuyog na kanumot kini Senyorita mo na agpamanila. Anya? Iho, ibarubot kon kadagiti katulong tayo dagiti arwatem amapan iti Manila. Thank you, Mami. Awan kayam. Naistorya kanyak ni Monique na isingasing mo kankwana. Ano mabalin kat agiroplano kayo nga agpamanila. Wan, Mami. Di namat kayat. Naparpartak ko matibiyahe no agiroplano kami. May bayat mo't laag. No ti kabarbaro alugan na ti pagluganan yo, iho. Tapto magkapagsarita kayo na saya at kabayatan ti panagbiyahe yo. Masurunak lang amin no daduma kini Monique, Mami. Nakadado ti damdamagan na kanyak. Amumbat analay asumao ni Monique. Iso di mo ko makagurgura. Si Kamat. Ni Mayor mo ti umawawag. Hello, Mayor Solomon. Agyaman na ta sinong bata matagos ni awag ko doon niya kandida.
Ada ka din na patagay baga. Tay bawag ka, amigo. Ada, tanaka sa iyo, pitiagat parani, dagiti taga-provincial kuman. So ngay mawagag, takayat ko ngay baga. At di yung pala irurwar, di close pa nalukan nyo. Anakay kargaan, dagiti kontrabando. Tapay, Mayor. At nakatiktik, di black close pan, ngawan plaka na. At nagkarga, hindi ka dagiti kontrabando, nagkapo, di pantalan amiga. Karamba! So, ngay nawagan ka, Tagos. Tapno maalarmaan, dagiti pasurot mo. Agyaman na kiti pa nang impormam kadya kami ko. Pero kanitan dagiti polis, day kaya lugan. Oh, karamba! Sana mabalin amay sagmak kami. Gapulang iti day chay avan. Mapanak iti hideout. Kat kasarita ni Dawon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ulibag kayo! Ulibag! Tanda na padag ngay baga ni Madam Kadadayo. Ulibag! Himbayak! Timbawag kanyak ni Mayor Solomon. Kat na, apirbirukan ka no dagiti otoridad tilugan tayo. Anang ikargaan niyo idi ka dagiti kontrabando. Anya! Ada ka no na kay tiktik a kontrabando. Ti karga idi na ichay alugan tayo. Iso apirbirukan ita dagiti otoridad. Ah! Kasta ka ni! Iso abirbirukan da! One! Delikado nga rin ka sa Madam! Talaga! Ngamsan ang mabalin atay di alugan ti pakaisag makan tayo amin kakadwa. Hanyar ti plano yo, Madam! Nasaysaya at apuuran nyo langan. Nagsayangan nupuran na yo, Madam! Itidyulangan kanyak! Saan ka na masayangan, Dawol? Nasaysaya at ang mapuuran. Ngam ti iso, ti pakaisag makan tayo amin. Nakadanon tan ko man ije Manila. No, nagiroplano ta. Kabarbaro to ilugan mi, Jonas. Isa akyat ko i-travel ita dayo. Wan, ang mga no, agsugol kang agmaneho iti adayo. No, kahit mo, sublatan ka. Saanan? Kabailak kag maneho. Basta dinakturturukan ha, Jonas. Tapno sa anak nagtuglap. Sige. Sa anak mutkit di a makaturog. No, kastoy nga agbiyahe iti adayo. Ay, when kayam, Jonas, masalutsud ko man. Awan ka di Peter Armam? Ha? Ay, sorry ha. Tila damdamangak. Kapoy ti kinasingad na nga gayam. Kasla mabainak pa yan ang damag kan ka. Awan pay, Monique. Oh, apay so? Wan, talagang awan pay. Oh, katsi ka. Ada ka din nag-araram kin ka? Ay, kinapod no na. Ada di abogado ang nagaram kanya. Binasted ko. Anya? Tapay. Kasi nandiyak basta din katlakayan. Insardeng na nga ro doon ti agaram. Wan takonakan ko na. Sumapulangan iti sa bali. O kasi ka. Talaga ka tingawan pa Apolos tinakain labam? Awan pay. Amangan no bakla ka. Ha? Anya ti itantanamitin mo, Monique. Awan. Kwa. Tikunak. Bumiro kan. Tama nga namalakayan ka abaro. Jaki palubos nga aglakayak abaro, Monique. Makitak tulat ta, ti talaga apara kanya. Mangarad! Nakasaysayang! Kabarbaro! Yung misumit ipagaitan diyan mo tayo. Saan kayo na masayangan? Iti pinapurak kada kayo ang lugan tayo, kakadwa. Gumatang tayo iti napimpintas na sukat na. Sarangay! Ano ba tikwar tayo, Madam? Uray kasanot kinapatag ti may sampanag. No isubot ti pakaisarsarakan tayo. Nasaysaya at amapukaw langan. Sa bagay, gusto kayo, Madam. Tawang gayam. Di tayo na mangal daw. Nagluto ka no daing ko, iti paborito yung asinaan. Saan ta magal daw dito'y dawan? Tadapay sa bali apapananta.
Sa din o, madam. Mapantay je balay da Eloisa. Tada kayat ko nga ipagka. Agyaman kami ti panakikaykay sayo iti kalkalpas amin sa dati balay kakabsat. Saan kay pala nga gaw awid ha? Ta, aden sa gana may pagsasangwan tayo at taraon. Good, Eloisa. Eloisa anak. Apay tatang, kastaon na ti partak yung ay masidaga. Ay, ada ni Dunya Candida, sang-sangput na. Anya? Imay mo tatang? Ay, tiamok man do, inimbitar mo anak. Saan tatang? Ang nasasayaan mo imay? Ayan na nga rod. Ay, pinagtugaw ko iti abay ni Apo Paday. Sige, in kaniti ayan da, takababain, kinidun nga kandida, no di mo mapansarabuan iti ay na. Wan tatang, mapana ko niti ayan da. Sayang, tadi kay nakamakam ti misa doon niya kandida. Saan mo't nga ti umay ko pan nakimisa, wano pan nakidayat irantak, Eloisa. Ada nga rin ti kagarayo, doon niya kandida. Imayak, takayat ko adamagan no patuloy ang matlang ti umay kada kami, akas agkatulong kada kami. Ay, uwan madam, kinapudno na kat, rantak ti umay makisarita kada kayo. Apaman amalpas ti paskan diti balay mi. Nakanuna kayo matan nga may diti balay. Nagbakasyon nga ben, jay mayordomag. Isungay mayak, ta, nung kabailamon, di ang trabaho, akat umay kadukuban, iha. Uwan, senyora, napigsakon kan naglunit amin na nasugat ko. Mabalin kun di mangrugi akas katulong yo. Nasaya ato kasta. Katagay na kapag sarita tamatan, sana kun gagbayag. Nadapay sa bali apakakumikumak anas kan unay kasi kaswag. Agoray kayo, senyora. Sakbay pumanaw kayo, kat mangantayo pa ya. Uray kat madaman ti panagitasar kadagiti naluto. Sadan. Agyaman naklangan iti panagyawis mo kadagitin sa ganayo at taraon, Eloisa. Tabsugak pa lang. So, pasensya ka langan. Sayang, nasaysayat ko ma, no? Makalanglang kayo'y tamangan, senyora. Correction. Diyak kayat ti senyora nga awag mo kanyak, Eloisa. Anya nga rati kayat yung aawag ko kada kayo, Doña Candida. Madam! Madam, ti awag mo kanyak. Ta iso ti awag kanyak dagiti amin a katulong mi. Kastamot ton dagiti amin a bakam amo kanyak. Iso ti kayat kumat nga awag mo kanyak, Eloisa. Sige, senyora. Ay, madam. Ili, anak. Wan tatang, isarogyan tayo matanti agad limanag kadagiti adu awara. Ang sakbay apimbadaw, dagiti may naglutaw, idugasan kun indalimanag dan dagiti inosar da agabay. Tsak nga rod na siputan ni da nagawid ang tatang. Nakitakla ko mata, pinabalo na kumamot ida iti masida. Taado mo tinabati. Ay inikak ida, nakaw. Ada amin bit-bit da asupot, apimadaw. Nagsayatan no kasta tatang. Masayang lang dagiti nabati asida no kasano. When ay an-anwan ko mga raw dagiti nabati no di na ipadawat. May mayat nga may parano ngamti mabangles tumutlaang dagiti sobra alutaw balasang kaw. Wan tatang. Ay masaludsod ko man gaya. Anya ti nagsarsaritaan nyo itay kinidon niya kandida. Tay kasla seryoso kayo umat adwa. Agparikot ka no ta, agbakasyon ti may sakatulong da. Kat marigatan ka no jay mabati akatulong da. Anya? Iso nga, imay na kinasarita. Tano ka ba ilak ka nun ti agtrabaho? Mangrugiak ka no nakaskatulong da, tatang. Ay, no siyak ti masurot anak. Itura idon umay abulan kumapaylaan ti panangrugim nga katulong kadakwada. Di kay matanagan. Naglunit amin na nasugat ko, tatang. Kan nagsublin tinan anay apigsa.
Isa ka ba ilakon teg trabaho? Sigurado ka kaday. Wan tatang. Ore kita nyo dagiti na dahil ti sugsugat ko, oh. Ato yo. Awan dan, tatang. Oh. Ala, adakin kan ti ag desisyon. Total, si Kama ti akin bagay. Si ka ti makatinggi iti, no? Kabaglamon at talaga ti ag trabaho, balasang ka. Hello, amiga. Kumusta? Nakawag ka man. Dadali pa takid di dabag iti anak mo, sakbay ang nagpamanila da iti anak ko, amigo. Awawagak ni Monique. Kadayon mo't abis iti cellphone na. Anya ka diti kayat mo at amagan iti anak ko doon niya kantita. Damagag kumano kaano to ti panagawid da, amigo. Sungay mawagak, tas ikaman lagan ti pagdamagag. Amumlakit di, tanay bagamat nga takan ka ti anak mo. Talungal daw da kanulang kanyo na sa Manila, amiga. Nakalbasan ti reunion da. Agawit ang tumadladagos. Nasaya at lukas ta, amigo. Abay, mailiw ka ni ti anak mo? Saan ba't kiti? Umawawag pa kinti ti anak ko, amiga. Sige nga roda, amigo. Awanan di baga ako no damagag pa'y. Kastan, bye! Papa, imawagak. Tasaan kami makasangpot kin ni Jonas at imbaga kada kayo ngay sa sangpot mi. Abay, anya ti ka po na may tantan ti sang bagyo. Nagtutulad kami ngamin kadagiti kabats ko ngagpasyar kami pay. Ala, no iso tinagtutulagan niyo awan mapalin. Natalkat ba't kinti ti panunod ko iti kantayo dita. Takadwag mo ti Jonas sa pagayam mo. Uwan papa, didak pa ka nanagan. O sige, bye. Hello, Mami. Wanya, di mo kat sumagpad kayo kung mo ni Kinton maminsan na bigat iyo. Kuma, Mami. Nagtutulag damat nga agbabatch, mapandapay lagpasyar. Iso kapilitan, may tantan ti panagawid mi. Kasta ka ni. Alakan, anya ngay garon to kasta iyo. Da nakababain mo't akin ni mo ni, no si katiag ka at gagawin. Wan, Mami. Ahon kayam, napanag balay da Eloy sa dinabinsan nga aldaw. Anya tinapan nyo imbaga, Mami? Nagbakasyon di may isang katulong tayo, iho. Iso dapat ko kinasarita ni Eloisa, ano ka ba ulan ng trabaho? Magrugin nga katulong ka na tayo. Anya nga ron ti kunana, Mami. Kunana, kabaulan na kanon tiyang trabaho, na naglunit mo't amin ang asukat na iyo. Iso ngayon doon bigat, umaiton dito balay. Ha? Agpaiso, Mami? Apay akas la maragsakan ka unay, itiyaayan ni Eloisa dito balay, iho. Ha? Maragsa ka nak, tama na yun ang matlangan ti katulong tayo, Mami. Masyanak ngamin kadagiti dati a katulong tayo. Nagado ngamin ti trabaho da. Anya ti kinunam Jonas? Agawit na bigat? Wen, iso saan kan nga umay mapanagpasyar kadagiti batchmate mo? Apay akila at nagbali ti panunot mo. Nagsarita tong idin, may papaniti pa nagpasyar pay langin tong bigat. Makauawid ak nga rudan. Mabain na kada ti kinatulag ko a batchmate ko. No siyaklaan ti sang nagtong palitulagan mi Jonas. Iso ano din akong maoray, umuna ka na mga gawid. Anya? Agyaman aklatan, iti panangkadkadwam kanyak iti sumagmamano nga aldaw. Sumagpat kayon kin ni Monique. Di mo kat, igay pa'y lagpasyar inton bigat. Saklaan ti agawid, mami. Anya, saan kayong agkuyog ka sumagpat kin ni Monique? Mabain ka nun ni Monique. Adi agtong palit itulagan dang agbabatch, mami. Pues, saan kayo pa'y langar na sumangsangpat? Urayab ni Monique. Ha? Kahit naman ka muna aklat dang agawid, mami. Di ka kadimabay namang panaw kan kuana di Tabadila. Alagan ngag may sang agbiyahe. Abagan no, madisgrasyang tulakit di ka...
Ay, si kantong laki di babalawan ni papangda. Wala nga, mami. Iho, jak kayat asumangpat ka, adi kay nagkuyog kindi mudik. Nakaimpake ako. Itang tulangan mang bitbit iti maleta, kinton rumarak iti balay. Anak, talaga ka day, adi kan paigawid, ama pa nagkatulaw. Nakarubwat akong tatang. Ay, Oh, apay nagsinay kayo matan. ay gapot agmay-may saak taon dito'y balay. Ni tatang mat. Sa anak mat nga gabrot. Makaawid ak dito'y balay no day off ko. Eh, sa bagay mo't kit di mala, agsingsing paut kun agagagat ka nga rod iti papanam. Tabarang makaunong kamatlaang iti pagtuloy mo nga agadal. Mabitlang! Ubaya kon! Sakpan lang ang timapan mangilukat itiritan. Ay, Naibagnal daw yun, senyora. Ay, madam ko na kuma. Eloisa! Umaya ko nagkatulong kada kayo. Akas inkarik idi may kayo balay, madam. Ay, agyaman ak, Eloisa. Ala, sumar ka nga ron. Ubay ka. Nagdakkel ti balay yung madam. Kan naglawat ti arubayan. Nakaigat gayam dagiti gwartyayo. Kapilitan na. Tadyak kayat nga da makastrek adat datlag at tao diti balay. Nadyakin niya mamuha ako si Titi Bagik asyak tinalayo kabarbaro katulong yo. Amang ano, didak pinastra kita, madam. Nala, uray kat adakat diti balay. Kat namamuda kan dagiti gwardya. Saan da kanton nga istriktuan, Eloisa? Sapay lang ko, madam. Sakbay arugyam dagiti trabaho. Kayat ko amaamuam nga umula. Dagiti pagalagadak diti balay akas sa amo mo. Wan, ma'am. Umuda. Diyak kayat nga agpatay-patay ka no oras ti trabaho. Aglalo no ada pangibaunakan ka. Ha? Kadmay kadua. Diyak kayat nga agpastra ka iti tao diti balay. Adi mo umuna nga ipagkakanyak. Ore, amamo yu ti umay, madam. One, masapula pagurayam pay lang iday ti kay. Kat ibagam kadyak no asino ti umay asa nga ili. Wan, madam. Kan ti may katlo. No ada papanam kat ibagam nga umuna kanyak. Sakbay arumwar ka diti balay. Nalawag ka di. Wan, madam. Dagita ti pagalagadak diti balay. Arumbang asuruten yu akatulong. Kat sapay lang ko ba? Tagkikinnaawatan tayo, Eloisa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Jonas, agyaman nak. Nagbabawi ka matlang mo na nga gawin. Gapo tayo nung tanak ni Mami. Mabain ka no kinipapam, apanawan ka dito yung Manila. Ken amangan ka no adadakas ang mapasamak ken ka iti dalan. Iti panagmaymay santong agawid. Dahil tama ti pagbilibak ni mamin, amunak na sakit. Anya? Nahinlimpag pa ni mamin. Tanapanunot na rektimbagam. Idinto ta si ka. Kaslawan pakibibiyang amit siguridad ko nga oray agkuyog ta. Saan mo takas ta, Monique? Nagpaiso mata. Ibagbagak lang ti obserbasyon ko ken ka, Jonas. No, pay kasta, agyaman naklatakan ka. Gaputak kinuyog na kay may diti Manila. Hello, iho. Apay ngay bawag ka? Gapot ang masurunak unayin kini Monique, mami. Karamba! Tanya ba nanti kasurun mo kadkwada, Jonas? Di pa nang ibagana. Akaslawan pagkibiyanga kiti siguradad na. Kauray agkuyog kami. Aniya? Dakla ko makinuy-kuyogan nga may dito Manila, mami. Pinilit tak namin amang kadwakin ko ana dito Manila. Sumardag ka!
Dinak man babalawan akasta. No di ko makinaungat idi. Nairumpat kong dagiti arwatag nga agawit. E talaga apanawag ko man day a babae dito Manila. Ay, iho! Agayam kayo kini budik. Kan nasingad mat unay di pa naggayam may kini Mayor Solomon nga amana. Iso anak ka babain mat no pay am ni budik di ta Manila. Sa bagay, agawit kami ton inton maminsan abigat mami. Wan, iso nga agan anos ka kumapay, iho. Kan di mo ko makasuron ti kayo mo. Alawan mami. Wan gayam, masalutsod ko man. Nagtuloy ka di matlaang ni Eloisa nga imay dita balay. Wan, iho. Sa dinungar ti nagturugan na idirabi mami. Idinto ta duamat laang ti kwarto dagiti katulong tayo. Iti quarters nito niyang tinagturugan ni Eloisa. Isudalatan ti agkasilid. Uray kat nalawa mo tiayan nito niyang. Sa bagay, ang may samat ti kama iti ayan nito niyang mami. Ada ko tiyot gayno sar ni Eloisa. Ay, anya, una yun. Naibaga ni Eloisa anarwam iti papag nga agita. Iso awan parikot, iho. Ang may mayat matlaang no adamat bukod na kama, win no papag mami. Iso nga, inton makasang putak dita balay, ikatangat to iti kama. Aniya. Hello, Papa. Kumusta kayon kan Jonas tita Manila, iha? Nasayat mat, Papa? Kan, ado tinagpasyaran mi ita nagmalmalam. Da kami nga kakabats. Sinulit mi, ti maudingal daw mi nga agbabanding. Ala, nasaya doon na iha. Na nakaliwaksay ka man. Pero rin ni Jonas. Tayo nga ro, ti agbalbalin na close-in bodyguard mo. Nga oray super yaman. Wala nga rod, Papa. Nga makawawid sa unay ni Jonas. Isundon ti pagmanikwam, no agawit kayo. Sakto latan, Papa. Iso ti agmaniho, tapno makay na nakaman. Ah? Ah, sige. Da kayo ti masurot, Papa. Una yung natapok tayo ti glass painting alatawan ni Senyorito Jonas sa nakasabit iti pader. Nagwapo ni Senyorito Jonas sa nakatugay ti dayti alatawan na. Punasa ka na sa yaat. Katni, kasta una yun ditapok na. Ay! Ala! Naragrag iti panakay sabit na kat... Ala! Nabuuan tiladawan ni Senyorita Jonas. Eloisa! Anya na itanabuong! Ti glass painting ni Senyorito Jonas, madam. Aniya! Karamba! Among ka di numano ti bayad da ita glass painting anabong mo! Tsak ang gagara, madam. Ha! Sigurado akaungat nakalakit ni ti anak ko inton sa magpat. Numakita na anabuong ting ingungutan na unay a glass painting aladawan na. Hello, anak. Kumusta kan dita balay a pagpapaayam? Apay nga agsangsangit ka balasang ko. Anya tinapasamak ken ka dita balay da doon niya kandida. Ada ka din nang dangran ken ka. Awan, tatang. Apay nga road nga agsangsangit ka. Anak ko. Sung batam ti saludsod ka. Anya ti rason nga agsangsangit ka kunak. Kaputay nung tanak ni Doña Candida, tatang. Anya, inungtan na ka. Iti anya arason. Nabuong ko aming tiglas painting ni Senyorito Jonas. Anya? Ay sus, kasanot pa nakabuong mo. Punpunasak nga minta nagtapok unay. Idi pagamwam ka. Natinnaglatan kat nabuong, tatang. Ay, nukasta, aksidente laang, di pa nakabuong mo. Ngun, tatang. Ay, imbagam kumaakin ni Doña Candida, di mo inggagara. Imbagag, tatang. Nagpungtot na ta ni Doña Candida.
Tanangina ka no ti panang paaramid ni Senyorito Jonas iti day dawan na. Hey, uray pay. Ala, bayam ta umay ko kasarita ni Doña Candida. San anas ka ngay nung tan nakagapula ang itinabuong mo aladawan. Agyaman nak taagawit tamatlangan ijay lugar tayo manik. Una yan ti gagar mo nga makaawit, Jonas. Kaputado dagiti natingga akayat kong aramidan. Gapulaan iti panangkuyog kaking ka dito'y Manila. Ay, no kasta pagbabawiyam ti panangkuyo mo kanyak diti Manila? Ah? Ay, saan mo't kit di? Sorry no ado ti saan mo na aramid idi at trabaho mga po kanyak. Sorry! Okay laang. Uray taagawit tamutan. Wingayam. Imawag kanyak ni papang mo iti kalman. Oh, anya ti bagana? Kunana asyak ka no ti mang drive iti logan mo iti panagawid ta. No, maipyarnak nga agmaneho. Apay ka dinasan. Idin to tanalaing ka mata driver. O sige, sikat yung maneho. Sino nga tadyang turturpel itikit? Numuna tanda di talikod na tunyang. Ino isa kantig kwartya. Tanda yung patrapaho kadakwada. Ay, sak manlangan ti mapanbangino katitikit. Ay, naimbag nga aldaw mo Doña Candida. Ah, Felipe! Adya ti bagam, tanakaw bay ka. Eh, kaya't kayo kumaama kasarita, senyora. Madam! Madam kunam kanyak. Taisot ki awag da kanyak. Sige, madam. Di na kaday pastrikan. Sana bali, tanalinong matito ayan ta. Iso, dito'y talatan nga agsarita. Tasa nagagpaspastrak kadagiti saan ko unay akasingan. Ay, saan kumatkit day nga ipilit asumre kak iti unag ti inaladan nyo, no diyo kayat madam. Nanyaman ti kagaram kat ibagamon. Di mon ba'y bayagan, tanapatag kanyak ti tunggal darikmat nga aglabas ipe. Kwa, madam, ay imawag kanyak ti anak ko, itay bigat. Kat, anya timbaga ti anak mo. Tapay ako nam nga inawagan na ka. Eh, inungtam ka na, madam. Karamba! Nukasta, nagipulong iti panangungat ko kan kwada. Eh, nagsangsangit, madam. Ta si kapay laang di nagungat kun kwa na. Tsaklaim pagarop, ama nagipulong kayam di anak mo, ipe. Ay, madam. No naong takman, kat gapo iti panakabuong na ije glass painting aladtawan ti anak ko. Naginaday jay, kat napatag-unay kin ni Jonas. Eh, saan namit nga ang gagara ti panakabuong day di aladawan, madam? Ay uray pay! Kan nagoray ka man. Diyak kayat daytoy nga umay mo panagsalangad kanyak, ipe. Ay, Kayat mo, kay tamot lang katikata ko nilaw sa akas katulog be. ha? Ay, kwa, madam, ay saan ako mabay? Pwes! Pumadaw ka nga rudan! Tama nga nun at dapay ang makaungatakad ka! Kat ikatag adi na oras ni Eloy sa akas katulog be. Karamba! Tiyawanan bain na alaklakayan. Imay nakit din sinalangad. Madam! Madam! Apay akurat-rat man ang timugin yaw. Gapot ang makapong tutak madan tunyang. Ha? Ay, anya man ang ti kapungpungtot yaw, madam. Jay dorsok ngay may asa nga ile. Anya? Adda nakastrak asabali at tao dito'y inaladan tayo, madam. Tiyakmat kit niya pinastrak. Itigait lang tinagsaritaan be. Ay, asino ka diti imay, madam? At takam ngamin itay itilikod kada iloy sa akin ti gwardya. Gaputa, adda impaarami jo kada kami. Won! Iso asya ko na mismo tinagilukat itigait itay ada nagdurbel. Ay, asino nga ro jay imay, madam? Nila kay ipe nga ama ni Eloisa. Ha? O, anya ti imay na imbaga?
Imay nakit din sinalangan. Gapoy iti panangungat ko kin ni Eloy sa iti bigat. Anya? Nagipulong gayam ni Eloy sa iti amana iti panangungat ko kadkwana. Kat gapoy iti panangungat ko, nagsangsangit kano nagipulong. Iso ngay may nakmat sinalangan ni Ipe. Ay, anya mo tang. Managipulong gayam tay nga Eloysa. Iso kasaritam tuman. Kat ibagam kan kwana. Ajak kayat tikas jay arason na. Ay, uwan, madam. Oh, ayan ka din jay kadwa makatulong, Tonyang. Ay, at tapay lang itilikod ti balay, madam. Mapad ka iti ayan na. Kat ibagam nga aghay-hay pladak. Gapo iti inarabid na. Ay, saan nga ta amay mayat no da kayo matlaang timang kasarita ken kwa na, madam? Ay! Ang mga nakarkaro ang maong takmanan gapo iti inarabid na. Iso ana saysaya at langan na si kalatan ti makisarita ken kuana, Tonyang. Jonas! Nagpardason na di pa nagpataray mo. Ag-reduce ako, di pa nagmanmanehom. Saan ka madanagan mo, Nick? Kabisadok ti dalan. Kin nalaingak nga ag-drive. Agpapanpay na lain ka, driver, Jonas. Apay namin nagagapapura ka. Makadanang tantunad ta. Tapno na dardaras ti idadanon ta. Nakabaybayag. Di nakadanon ta DJ Manila. Kapot kinainayad ti lugan ta. Di mo unay, tagpataray. Ay, mabrik-brik in tala ang tulungan ko. May mayat no kasto ti pan nakabreak in na mo, Nick. Anya? Na makapanervyos tilain mo nga agpataray. Kunakmut ang nalaingak ka driver. Iso nga, awan pagdanagan mo, Nick. Anya ka man din, Jonas. Makapanervyos ka. Eh, ta-cellphone mo. Ano mong awag? Ay, kitaan man o sino ti umawawag? Sige. Ah, ni Mamim. Kasaritam ka di? Sige, yawat mo ta cellphone ko. Tasong batak. Isarda mo pa lang aron tilugan, ah. Tap na makasaritam anay bang ni Mamim. Saan latan? Pag ginayada maron. Anyalat kinanervyosa mo na aya. Yawat mo kit din. Tasong bata kung ti awag ni Mami. Anya! On the way kayon ken limudik nga agawid, iho. Wan, mami. Dasaya at no kasta. Kat ada problema iti kabarbaro akatulong tayo. Ha? Ni Eloisa, mami? Wan! Anya ti problema kin kuana? Indon makasangpat ka nga istorya. No niya ti problema kan kuana, iho. Ibagayolatan, mami. Nasaysaya at ngayon ton agsango tayo ti personal nga ibagag. No niya ti problema kin ni Eloisa. Nalasiken. Bye, iho. Anya ka ti problema iti dadya nga Eloisa, Jonas? Jack amo. Tadimot imbaga ni Mami. Amang ano sa dot, wano na tangsit, wano saan kat balog. Saan matakas siya ti panagkita kin ni Eloisa? Kasla nagagatmat. Anya nga ti problema kan kuana? Jack nga rod amo. Maburbur siya anak iti imbaga ni Mami kanyak. Iso masapul apartakak pa iti agpataray. Tapno nadardaras ta makaawid. Saan? Di mo na pardasan ti agpataray, Jonas. Amang naman disgrasya ta. Saan mo, Nick? Ay! Itrinom, Jonas! Nagtak ti may sa piling tilugan! Itrinom! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Juan. Siyak ni Mayor Solomon. Siyak ni Ama ni Munik. Apay ka di? Kan asino ka di na ito eh? Anya, na-disgrasya ti anak ko? Saan? Hello, Mayor Solomon. Nakaawag ka man? Apay ka di? Dagit yan nagta, amiga. Na-disgrasya ta. Anya? Saan? Sa dino tinakadisgrasyahan da, amigo? Adyan di ka sa sada.
Tanyang! Tanyang! Papananda madam kinidawal. Tapi agkas taon na yung agdardaras daping manaw. Ay na Eloisa. Nadisgrasya ka no da senyorito Jonas kini senyorita mo ni. Isuti papananda madam kinidawal. Anya! Napaspas lang hindi pa nagpatarin ni senyorita Monique. Taga-barbaro jaylugan na. Saan ka no nga isuti nakamaneo idi madisgrasya da Eloisa? Ah, sino? Ni ka no senyorita Jonas ti driver idi madisgrasya da. Anya! Huwag yamanag. Tasan ka napiktaran no napakaruan, hindi pa nakadisgrasya yo iha. Ngaron, Papa. Ni Jonas sinabakaruan. Idindot ta garumbiyad lang itilupom, tisugat mo. Napakadaa kaming Papa. Adong nga rin ti mga ibaga milagro. Kasla sa anak mo't lanaan ano. Iso abasit lang. Akayo tinakaidong para nyo, kasta ka di. Uwan, Papa. Kasta una ita nervyos ni Doña Candida. Kaputa napakaruan ti anak na. Amigo! Punik! Ha? Natay sabot ang tiyanak ko! Saan? Di ka kumagsaway ti kastado niya, Candida. Makalasat ni Jonas. Sana matay. Pagduwa-duwan ti kasasaad na. Ay na, sapay awan na ira na adara amayalison kad kuha ng iha. Agkasapulan ti Dara. Taado tinagsayasay adara manipot kan kuha na. Agpadan sa tita ti Dara ni Doña Candida. Siya kung timang idonar para kin ko ana. Kumusta ni Senyorito Jonas, madam? Di pa'y nagsubli ti buot na. Nasalina na ni Tidara. Nangalaan yung matlaan ti Dara, nayalison kan ko ana, madam. Di mo, Nick. Nagpresenta. Nagka-type naman ni Tidara. Naging bagkit din, di pa nagpuspuso ni Senyorita mo ni. Nasaan ang nagpangadwa ang nagdonar iti Dara para kini Senyorito, madam? Nasigad na unay nga gayam. Nagkaubingan na. Isungay ni kasapulan ni Jonas si Tidara. Kat injaya dagos ni Budik ti Bagina nga isot pakaikatan ni Tidara ang mayalisod ni anak ko. Eh di, mabayag ka pa'y nga raw dita ospital, madam. Kaya't ko nga pa man subli ti puot ni Jonas. Kat ibagag to iti doktor na apay transfer ko iti pribadong ospital ti talugar tayo. Ay, may mayat, madam. Tapno, masarungkaran min tumot kini Eloisa. Ken masublatan da kay pa'y nga agbantay. Anya, i-transfer ni Madam ni Senyorito Jonas iti may sa pribadong hospital dito ayan tayo, Tonyang. Wen Eloisa, isuti ko na kanyak ni Madam. Nasayat no kasta, tapno mabantayan tayo mat ni Senyorito. Wen Eloisa, Tonyang, nagsubli ka din tipot ni Senyorito? Saan pa? Nasalinan ka no ni Tidara. Ha? Nakaalaan na matlang iti Dara na isalin ka ni Senyorito. Ni Senyorita mo ni. Agkataypan da ka no iti Dara. Anya? Imbaglakit din dada ni Senyorita mo ni. Isut nang ispalkan kwa na ken patay. Gaputi indonar na adara. Ay, mabitlaan. Umaya kaon. Kumusta kayong tatang? Eloisa. Nay, apay nga nagawid ka. Day off ko itangal daw tatang. Iso ang nagawid ha? Kasta aya. Anya nga ro dagita bit mau. Nakitsandak ngayon mo na sakta nagawid ak tatang. Ay, kasta aya. Ala, sumrek ka nga ro dan balasan ko. Mutuya ang dagita bit mau ta sa akong ti makaamaw. Imuraga kiti karnit baka si datayo tatang. Ay, nag-iimasan. Ay, aduman nga ro dan itan ti makan kaw. No karnit baka ti si data. Siya, jak may imas timangan tatang. Tada problema iti pala pagpapaya. Nay, apay, ung-ungtan nakakadilata ni Madam Candida. Gapaw iti panakabuong mau iti glass painting ni Senyorito Jonas. Saanan tatang? Kan awan ita ni Doña Candida iti balay pagpapaya. Nay,
Ay, kit napanan na nga raw. Di ka di pa natamag? Ti, anya? Nadisgrasya da senyorito Jonas kan senyorita Monique idikalman tatang. Bayat ti panagawid da kuman na sumangpat. Anya? Naipadamag pa ni ti radyo kan iti lokal at telebisyon pinapasama kadakwada idikalman. Ay, dak nang ngagday ta adamag ta. Nairanamag ta na perdi di radyaw. Kan sa anak mo ta nahiling agbuya ititibay. So ajak naman tinapasamak. Ana disgrasya dagayam. Ang anya nga rodan ti kasasaad da balasang kaw. Nasaya at mata saan ang napakaruan ni senyorita Monique. Ni senyorito Jonas di man napakaruan tatang. Ta saan kano ka nagsubliti puot na ngaging gaita. Ay, saus. Wan tatang, iso nga amin kami ijibalay a pagpapayak kat agdandanag. Gapoy ti pa nakadisgrasya ni senyorito Jonas. Ay, numuda ta isulaang ti anak ni Madam Candida. Ay, kit numatay. Asinon to pa ti agtaway di ti kinabaknang da. Diyos ko, uray klaseng gari ti daytang imbagayo tatang. Ah? Di ako mamot ibagbagay ti kasta. At adalakat nga rin nervyosak. Ay, adayumit nga raw ti ospital. Ta sarungkaran ta kumama at balasang kaw. I-transfer ka no ni Madam iti pribadong hospital dito ayan tayo. Apaman niya agsubli ti puot ni senyorito Jonas. Ay, kasta ka day. Ay, kit mayat Taintay tumot sarungkaran balasang kaw. Punik. Matay sa amot ti anak ko. Taging kay takat di mat lang sublit ti puot na nga uray na yalisuna ng itidara. Di kay mauna ni tinamnama daw niya kandida. Tita, kunablatan kanyak iha. Tita, tanasingan kami matititunggal may sa iti abayo. Sige, naiso ti kayat jo. Dita ko nakarka na kayo. Da kayo ti masurot. Ti anak ko, iso tinagarang ang munek. Kita nyo. Iniinutan nga ang mulagat. Diyos ko, agyabanak. Nakapuot mo't langan ti anak ko. Jonas? Jonas, magmangag na. Jonas, iho. Agsao ka kumanamang mangag na kami, anak. Sa dino, ti ayan ko. Tita, nagsaon ni Jonas. Nakaputan. Natayak ka din. Saan? Si bibiyag ka, iho. Nalasat mo ti critical akasasaan mo. Tanakapuot kan. Anya ti napasamak. Kan sa dino, ti ayan ko. Adang ka dito ospital, Jonas. Di mo ka di malagip, di pa nakadisgrasya ta? Muni, Wen, siyak ta ito eh. Nadisgrasya ta, di pa nagawid tayo lugar tayo. wan gayam, malagip kon. Naptak, jay may sapilit tilugan ta. Iso jak na kontrol idi, ti manipela. Anak ko. Naimbag na nakaprino ka pa eh. Sakbay anawanan kay ti kontrol iti manibela. Ada ka di sugat mo, Muni. Basit lang ti garumya ti tilupok. Naimbag kit di ata sa anak ka napakaruan. Ni Papa. Hello, Papa. Hello, kumusta kayo dito sa ospital? Nakapuutan ni Jonas, Papa. Nalasat na matlangan ti pagkan. Nagsaya din no kasta. Wen, Papa. Anya garo dito ti plano ni Doña Candida. Kinasarita na ti doktor. I-transfer na kano ni Jonas iti may sa pribadong hospital dita lugar tayo. Nasaysaya nga agpaiso no kasta tiramiden na. Tapno asida kapang bantayan na kengkwana. Wen nga rod, Papa. Iso nga kat malam siguro. May biyahe ni Jonas. Eloisa! Eloisa! Oh, apa ito niyan? Agdardaras ka mo tayo masidag ka niya. Makita kang tumatlangan ni Senyorito Jonas, Eloisa. Tako na ni Madam. Nga ingganat malam, kat i-transfer dan ni Senyorito iti may sa apribado nga ospital dito'y lugar tayo. Agpaiso? Wan!
So nga, intanto kitaan ni senyorito, apaman amay transfer ni madam. Ay, wala to niyang. Agam, masaludsod ko man gayam. Anya ti paborito a prutas ni senyorito Jonas? Apple, kanong grapes. Ah, kasta ka di? Igatangak tuman ka dagita a paborito na a prutas. Tapnadan ti pasarabot akan kuana, inton sa rungkaran tayo ospital. Hello, muni kayo ha. Nakawag ka ba? Wen papa, gaputan na i-transfer mi ni Jonas iti pribadong hospitality ayan tayo. Kasta ka di? Wen papa, iso nga agawid akmat kan dita balay. Sige, nagawid ka nga rin niya. Tapno makay na nakamatan. Wen papa, bye. Ay, makaawid akmat kan. Ni madam. Ay, hello madam. Tonyang, na-transfer ko ni Jonas. Isungay bagam kini Eloisa. Tao may nakpay lang sukatan na magbantay kini senyorito. Ay, uwan madam. Ibagam kang balo ni Tiarwatan na ha. Naisupay lang di magbantay kini senyorito iti sumagbabanungal daw. Uwan madam, ibagak to kini Eloisa. Basa po la darasag na ha. Tapno makawid akmatan di tabalay. Uwan madam. Eloisa, makita ka puro napipintas amin dagiti irubrubwat mo nga arwata mamapan mangbantay kini senyorito Jonas sa ospital. Wanto niya, tanakababayin mo't kini senyorito na dagiti daan akawas ko ti makita nanto nga arwat ko. Ay na Eloisa, oray anya ti iarwat mo basta nadalos kan saan apigis kat okay kini senyorito. Saan anauyaw akas kadagiti daduma ababak nang. Masinterkwetan ti talagang ugali ni senyorito. Tasyak ti mangbantay kan kwa na ospital. Nasingpot ni senyorito, Eloisa. Saan na nga amo ti abungot? Wen, adabasol ko kan kwa na. Ta nabuong ko di glass painting alatawan na. Saan mo mat nga enggagara ti panakabuong dayjay ladawan ni senyorito? Wen kuna ni madama nang inakano ti panang paramid ni senyorito iti dayjay. Agsuri kan tulatan kan kwa na. Amo na nga ta nabuong ko dayjay ladawan na. Day pati ka mo. Ngambay damagat tuman kini mata. Awagak to inton madamdama. Sige man ton yang. Sikan tulat na nga rodan ti pakamuak. No makapagsarita kayo kini madam. Hello, Tunyang. Apoy kay bawag kapailaan. Agawid akmutan di tabalay. Ay, at ang aming padamdamag ni Eloisa, madam. Iso nga inawagan kayo. Anya dayta. Naibagayo kano ka din kini senyorito Jonas ti panakabuong ni Eloisa di glass painting aladawan na, madam. Ay, jakpay da ibaga. Dagayat ko ani Eloisa mismo ti mangibaga iti anak ko. Ti panakabuong na iti glass painting aladawan na. Anya? Wado niyag. Pag-uray ka ba? Saan ka di ba nagkarubat ni Eloisa may dito ospital? Nakarubuatan madam. Urayan na lang ti driver tayo amang itulog kan kwa na dita ospital. Ay, masagsagsagana ko na magkaawin dita balay. Makatitigo sa kuna yan. Nala, sige ka Rodan. Bye! Bye madam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ato niyan, nawagam ka di matlangan ni madam? Wow, ni Eloisa. Nadamag mo matlang, timbaga kasaludsodam kan kwa na? Wow. Kunana, di na pa'y imbaga kini senyorito, ti nabuong mo aglas painting aladawan na. Anya? Kunana, asi ka ti mangibagan tumatlang kan kwa na. Matanda na kanak. Amangan nung tanak tumatakas kin ni madam mga inana. Saan ka amatanagan, Eloisa? Tay kunakon, nasingpat ka nasayaan ni senyorito. Pagayat na kanunay day jaladawan na nabuong ko. Uray pa, awanan ti maaramidan na, tanalpasan na nabuong.
Agsuri kan tulatan kan kwa na, Eloisa. Una hindi dyan pa nakadisgrasya makini Jonas, papa. Kabarbaro pa'y maglarot ti Kuchek. Nadadaalan. Munik, Papa, apay adi mo may sina ti panagkita mi tinadadal alugan mo. hangga po ta masayangan ako na eh. Kabarbaro ti Kuchek na disgrasya dahos. Saan ka masayangan? Ti pagyamanam kat nakalasat kayo ken Jonas iti daya disgrasya. No kumasyak ti nagmaneho, papa. Siguro, saan kami ang nadisgrasya? Anya? Nakaitumat kami. Tapay akas la pabasulon na iti panakadisgrasya. No saan nyo ko mga imbagbaga ka ni Jonas na isot maneho ti Kuchek. Iti panagawid mi. Siguro, naliklikan ti disgrasya, papa. Naibaga kidi nga isotag maneho, tamok ti kinaadnad na. Anya ananad, papa. Di wala mo no kasanot pa nagnernervyos ko, hindi nagmaneho. Tapay, Nakaparpardas, papa. Aglaloy din nyawag ni mami na nga da problema kini Eloy sa akatulong da. anya? Iti nalpas na nagsarita kini mami na, aring napatayaban ng ti Kuchek. Kasta ka di. Uray lasong-lasong itinti kalsada, saan ang nagminurapulos? Ay, anya? Napagkas na lata ti taray ti Kuchek. Iso dayjay, naplatan. Paglakid din nato nakapagpreno pa'y. Sakbay anawan ng ti kontrol ti manibela. Ay, nagbiduta ka talaga iti panangibagak. Nga isotag maniho, no agawid kayo. Talaga, papa? Kat no natayak ko ma? Bali na kayong mutlaw tinang isarsarak kanya. Mabanag to di ospital ta kasaritak iti nalapat ni Jonas. Ha? Tiyambok hindi kat natalgad ka, iti panangkuyog na kin ka, hindi Manila. Nga misumot ganti nang isarsarak iti dandaniyon nakatayan. Sipag ito si Mang Patak dito ospital. Saan pa nagmulagat ni senyorito? Naimas na tatiturog na. Saan na nga mo siya kung ti magbambantay kan kwa na? Agar-arang ang ni senyorito. Kas nagtagtagainap. Awan pa iti na kain labag, a babae mo nik. Ngamnat dantuman, kat sikati umuna apang ibagaak. Talaga nga tanga awan pa nakainlaban ni senyorito. Wano, amangan ka no. No bakla. Asino ti bakla? Ha? Senyorito, nakariing kan? Ha? Eloisa? Si kamat gaya man timang banbantay kanya. Wan senyorito, nagawid pa lang ni madam. Amok, naimas pa ilay tayo titurog yo. Ay, nakapuotak. Kasla, ada na itubong itilapayag ko, ti balikas a bakla. Ah? Asino ti kunam a bakla, Eloisa? Ha? Ay ko ha, senyorito. Diyos ko, niya nga tatibag ka. Oh, apay akit kita anak matlatan, Eloisa. Kunag, asino ti bakla? Ah? Ay ko ha, senyorito. Kasinsin ko. Kalaat-latan na nalagip ko itay. Naisawang ko ti bakla. Agpaiso ka di, nga ada kasinsin mo a bakla? Awan, senyorito. Ay, iyam amo nagtuman nga rutkin ko na. Intun naimbaga kon. Kaya't ko ama-am mo, ti ko na makasinsin mo a bakla, Eloisa. Hello, Tonyang. Apay ngay mawag ka? Ay, kaputa, magagaran akong amakaan mo, Eloisa. Nung naibagamon kini senyorito, tinabuo mo aglas painting aladawan na. Eh, kwa, tsak may naiba ka. Anya? Ay, apay, at maturong ka din ni senyorito? Nakariingan. Kat nabayag kami ang nagsarsarita. Apay nga rin, ati mo pala naibaga, tinabuong mo aladawan. Ibaga ko may tayan. Nagnervyosak. Tsak na ibaga gay ka. May mayat kasi kati makaibaga, ngamdi sa bali, Eloisa. Gusto nga ibagam to. Wan, di ka kadagdanag. Ibagak matlakan ko na. Barang di nakto kagura. Nagparubuhat ka mat, Monikia.
Papanam ka di. Inaksarong kara ni Jonas sa hospital. Anya? Papan ka man ron? Kaano lang na papan mo? Kayat ko mamwa, no si Maya at lang, ti kasasad na, iti pa nakay-transfer na. Saan ka nga ron ngagbaybayag? Numapan ka? Wan pa pa. Kat ni dawal ti driver ko. Iso adi na ko mapakadanagan. Sige. Ingkay nga rudan. Tapno nasapsapan tumot lang tisang putyo. Ano nga ta? Ibagak nga tan ni senyorito na buong ko ti glass painting alatawan na. Nga, kasanunutan na. Diyos ko, tulungan na ko ma. Eloisa, maulawag. Ha? Maulaw kayo, senyorito? Wan, maulawag. Ti saan mo apanagtal na iti sangwanag. Ha? Pag nakaapag na, makaulaw ka akit kitaan. Sorry, senyorito. Agtugaw ka man kit di iti kama. Tapno sa anak ang maulaw kin ka. Wan, senyorito. Kasta, agtal na ka. Tadi ka kat pag naapag na iti sangwanag. Ay, makaulaw ka. Pasensya kayon. Sorry. Saan ka man asori. Awan mo't basol mo. Ada, senyorito. Ada basol ko kada kayo. Anya ko mati basol mo kanya, Eloisa. Saan da ko maakaungat, no? Ibagak ti basol ko kada kayo, senyorito. Ibagampay nga umunati ko ng abasol mo. Ket no nalagan ti nakabasulam, apay ko maakaungat ka. Ikaw na ngamin ni madam. Nadagsan ti nakabasulag kada kayo. Anya nga min ti nakabasulam. Ay dinto ta, jakmat pa'y simang pat ijay palay. Gapo iti pan nakadisgrasya mikin ni Monique, ang naggapo ijay Manila. Senyorito, pakawanan ta ko ma. Anya pakawanan nga ibagbagam. Anya nga min ti nakabasulam kanyak. Nabuong ko ti glass painting aladawan nyo, senyorito. Anya? Saan? Pakawanan ta ko ma, senyorito. Saan ta ko mga ungtan? At tuyak, agparin tong mga kitisangwanan nyo, dumawat iti pamakawan nyo. Tumakder ka, Eloisa. Di ka agparin tumang iti sangwanak. Ta sa anak mo't a Diyos, weno santo. Kuna nga ni mami yo. Nangina ka no ti panang paramedyo iti day glass painting aladawan nyo. Wan, agpaiso ang nangina. Inutak lang nga natin naganabayadan iti kada bulan apa nagsweldok, senyorito. Saan? Awan maksay iti sweldo. Tsak ka ba ulan abayadan iti mamaminsan lang? Asino kumangamin tinag ko na abayadam tinadadaal mo. Ha? Kaya't yung asawan? Saan nyo apabayadan kanyak tayo dyan na buong ko aladawan nyo? Saan, Eloisa? Iso, di ka kumamadanagan. Agyaman ak, senyorito. Agyaman ak una iti kinaimbag nyo. Nimot Eloisa, tuyo mauawag. Anya nga tato ibagana. Hello, Eloisa anak. Tatang, nasulbaran ti parikot ko. Anya aparikot mau ti nasulbar. Di pa nakabuong ti glass painting aladawan ni senyorito Jonas ti kayat ko asawan, tatang. Saan da ka dimot laeng apabayadan kin ka anak ka? Saan, tatang? Una ni senyorito Jonas, awan ka no ti mabalin, no nabuong man day di aladawan na. Kat ay saan nakamot laeng a kinaungal? Saan, tatang? Gusto gayam timbagan nito niya akadwa kakatulong. Ana sayaat, kan naasin ni senyorito Jonas. Napalanti bantay mo, Jonas? Nagpakada itay ang mapanbit ag merienda iti kantin. Dandanin 30 minutes sinapalamas na maging gayta awan pay. Siguro kat naimasan na tinagmerienda. Iso naibayag. Madingag bantay iti masakit ti kasjay. Bye-bye anak ha?
Saan nakmat abinay-bayan, Munik? Anya asaan? Idin to tadi pa'y nagsublagin ka ita. Bayam latan. Ay, sabagay. May mayat mo awan. Awan is turbo, iti ka nagsarsarita ta. Umimimbag mo't lakit din lagi ti dadto masugat ko, Munik. Agawam tak pa imbaga. Tapno makaawid kan to ni di balayo. Wan, iso nga rod asursurotak amin abalakad kanyang ti doktor ko. Ay, wen gayam. Thank you, Munik. Iti anya? Iti panagdonar mo, iti dara. Ay, namin iti ti masarakan da pangalan da iti mayalison kan kaadara. Gaputa mo, ngagkate puta. Kang gaputa jakmat kaya't amatay ko. Iso anang pasinta akon. Asya akon ti pangalan da iti dara amayalison kan ka. Tapno agbiag ka laang. Agyaman at tagkatayp ta iti dara, Munik. Utang ko ti biyag ko ken ka. Wen, nasayat mo at no kasta ti amom. Iso di ka aging ingrato kanya, ha? Pinakang tangsitan. Tano sana gapoy ti dara? Siguro natay kan. Saan ko man anasilpon ti angas mo, Jonas? Sayang, tadyak na danon ni Monique, amigo. Mabalin ko man na danon mo no nasapsapa ka, dimtang. Napanan na gamin. Sinarungkaran na ti anak mo, yung ospital. Aniha, ay na, nakapapainpay kitin. Nagtaktak man na niti oras ka pulang iti anak ko. Nasingad da nga gayam. Isungay tay, agpagada, mapan di ospital pinalubusak latan. Agyaman na. Maguray ka. Ah, Anyang gamin ay ati bagam iti anak ko. ay, kwa. Umaya ko magyaman kan kwa na iti kinasayaat na unay, amigo. Agasam, iso tinagido na rin ti dara kin Jonas. Tapno makalasat lang ti anak ko kan patay. Utang nga na yung baganakam ni Jonas iti anak ko na ita, dunya kandida. Wan, Mayor. Kataging ga si bibiyag ti anak ko. Bigbigan nanto day nga utang anay bag-anakam kindi mo ni. Aping ngita lang ti susuruk mo tayo ni Jonas, Eloisa. Ha? Ay, kuha, senyorita. Talaga ka di nga iti kantin, tinagapuan? Uwan, senyorita. Apay nakabaybayag ka? Danta ni may nga oras na nagmerienda ka? Agda ngamin nakasarsarita ka bakat. Iso anay bayagak, senyorit. My goodness! Kapulaan iti nakasarsarita mabakat? Binabayamon ti responsibilidad mo kini Jonas? Ha? Di, saan mat, senyorita? Ha? Madida tayo naramid mo, Eloisa. Ipulo ka kini doon niya kandida. Munik, saan ko maatila adda nga ipulpulong mo kini Mami? Diyak ka ti panang baybayagan ka ni Eloisa abantay mo, Jonas. Saan nakmat abinay-bayan? Anya saan? Idin to tadandan may nga oras na iti kantin. Saan na ka na nalagip? Nakisarsarita lang kan kwa na ti may sa bakit nalipatan na kan? Munik, Basta, ipulong ko kini mamim. May met pa ni Tunyang ti may mangbantay kan ka dito ospital. Tasan analiway ti trabaho na. jak kayat anito niyang timang bantay kanyak, Munik. Ape, adi mo kaya? Naisot mangbantay kan ka? Nalaing asumaaw day a babae. Uray la makapugpug sunog istorya. Anya? Iso ajak kayat nga isot mang bantay kanyak, Munik. Tudyang, dahil buat mo kati amin ang dagitim pa isagadag kan kagarwatan ni Jonas. Uwan, madam. Itay pa'y anay pun-pun ko iti dakkel na maleta. Nasaya at nukas na. Madam, ti cellphone niya o agri-ring. Ngimot munik na ti umawawag. Anya nga tati bagada. Hello, Munik, iha. Tita, kasarsakmat ko lang dito balay ni ang nagapoy di hospital ngayon ni Jonas. Kumusta nga rodan ti pasyente tayo, iha? Adon ti si mayatan na, tita. Kaya piso na lang ang problema. Anya ti problema kini Jonas? Saan piso ti problema? Sino nga ron? Jay bantay na, tita, ni Eloisa. Karamba! Ada ka di linuloko nga ramid na siya katulong amang bambantay iti anak ko. Adda, tita. Kas labaybayan naman lang di bambantayan na ang pasyente. Pagkunaam, iha. Hindi siyempre kasi ti silad ngayon ni Jonas. Awan, ti magbabantay kan kwa na, tita. Anya, karamba! Napanan idi ni Eloisa. Hindi
Baguio. Aniya? Karamba! Kasanunod ang kasapulan ni Jonas apayawat na. Tita, di nagsuro na, hindi ka tulong yun, tita. Iso akin na lang, ipulong ko kada kayo. Saan amabalin amabaybayan na ti anak ko iti ospital? Kasaritak dayjay nga Eloisa itinalapat, apaman ang makapanak dita ospital. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Tonyan. Apay ngay mawag ka. Ay na, Eloisa. Patsyat ka manin kini, madam. Tapay. Awanak mo di damansyon. Imawag ni Senyorita Monique. Kat impulong na kini, madam. Asla mabaybay ang kanong abantayan ni Senyorito dita ospital. Anya? No kasta. Taga nagipulong ni Senyorita Monique? Agpaiso ka di? Ang mabaybay ang ti obligasyon mo akas bantay ni Senyorito Jonas, Eloisa. Saan apod no day Tonyan? Apay nga rin akas di ti impulong ni Senyorita Monique iti madam ta. Ha? Dumag kanta istoryak no nyat makagapo. Ajak makasubli adagos iti ayam ni Senyorito. Tengganak ana imbag Tonyan. Mabaybayan ni Eloisa, ti mambantayan na pasyente da ya ospital. Wen papa. Iso na sasayat ko mano day atong niyang lang timang bantay kini Jonas sa ospital. Pagunam, ang mabaybayan ni Eloisa, ti obligasyon na. Nadlaw ko iti papan ko pa ng sarungkar kini Jonas papa. Iha, san ka kumangagbalin a sensitibo unay? Aglalo no may papan, iti kabarbaro a katulong da. Tamangan, no ipagarbda, apadpadaksam. Apay sumata. Naliway na dyan nga Eloisa. Iti na ipakumit kan ko na trabaho papa. Nagpapambay. Ural, naipulong kong kini doon niya kandida. Anya? Wan papa. Kung naan doon niya kandida, salangadan na ni Eloisa. Tunyak, magirubwat ka kadagiti arwatam. Tanukas ka sa runtulang sukatam ni Eloy sa amang bantay kini Jonas si ospital. Anya, madam? Tiyak kaya ti panang baybayan ni Eloy sa iti anak ko. Madam. Inistorya kanyak ni Eloisa ti puno apasamag. It panagkita. Saan mo't anabaybayan ni Eloisa ti obligasyon na? Karamba! Di mo'y kalintingan jay pada makatulong. Tamangan na uresi ka, kat irabraban ko akapungtot. Ay, dahil tatirigat na kada kayo, madam. Nalaka kayo unay amamati kadagiti amin nga ibaga kada kayo ni Senyorita Monique. Sumardengkan! Taamangan lo si katipang ipapasak iti pungtot ko kin ni Eloisa. Ni Tunyag. Hello, Tunyag. Ay na, maipe. Talaga adin sa makapudpud no ni Eloisa kadagiti naitad kan kwa na ang trabaho. Ha? Ay, taapay man na, Tunyag. Pinabasol ni Senyorita Monique. Ang mabaybayan ti anak yu ti bambantayan na apasyentimi, ama. Anda, ay nagdakasan no padpadaksan dahil amonik ti anak ka. Tidakos na. Patyan amin ni Madam dagiti impulong kan kwa na ni Senyorita Monique. Ay, saan ang mabalin akasta, titrato dakin ni Eloisa. Ay, nasaysayangat langan. Nuwagik ka nakatulong da doon niya kandida. Talaga ka ding awan apulos pa kay aywakan ka, Eloisa. Pinagbantay ka iti anak ko iti ospital. Kalpasan anapo mo ti glass painting aladawan na. Sa palimadan ti pinatawad mo a problema. Madam, saan ko naliwayan ti obligasyon ko kini Senyorito? Dukas ta! Ululbutan naklaan ni Monique. Ha? Kasta ka di, kayat mo nga ipakaawat kadyak. Ha? Idaakas namin kin ni Senyorita Monique. Kat apektado unay na may papankin ni Senyorito ti pagsasaritaan. Karamba! Urnusin mo dagiti arwatam.
Dagiti arwatom nga intugot mo dito ospital. Tanito niyang tibang sukat kan kaabang bantay iti anak ko. Anya? Oh, apay ngagmulagat ka? Di mo kayat? Agreklamo ka? Ha? Saan matkit di, madam? O sige, no iso ti pagayatan nyo, da kayo ti matungpal, madam. Anya ti kunayo, mami. Sukatan nyo ni Eloisa, abantay ko dito ospital. Wan iho. Kat dito niyang to ti umay magsukat kan kuana akas bantay mo. Tadyak kayat, ipanang bantay kan ka ni Eloisa dito ospital. Mami, no dagiti impulong kada kayo ni Monique, ti rason apang sukatan nyo kini Eloisa akas bantay ko. Diyak kayat. Karamumpa. Tapay adi mo kayat iho. Idin do na baybayat ti serbisyo nito niyang ngam iti dayjay ga Eloisa. No para kanyak, mami. May mayat ti serbisyo ni Eloisa, ngam iti day di aton niyang. Tabaybayat ka di para kad ka. Nga uray mabaybayan na ka dito ospital. Saan nakmat abinaybayan, mami? Dalawag, dagiti impulong kanyak ni Monique. No saan man anak kasubli adagos iti ni Eloisa dito ayan ko. Iti na pan nagmerienda iti kantin. Kat adda rason, mami. Maawatak di dya sitwasyon. Karamba! Saan mo nga ikalintigan ni Eloisa? Tagdadata, asaan ada saya ti panang bantay na kad ka. May bayat, tunay tudyang. Para kanyak, mami. May ti serbisyo ni Eloisa. Iso ajak kahit asukatan nyo akas bantay ko dito ospital. Agyamanak, tagtalag kayo lang ta kanyak, senyorito. Kaputa makitak mo ti kinagagat kan kinaanos mo amang serbi kanyak dito ospital, Eloisa. Agyamanak, senyorito. Siyak ti agyaman ken ka. Tanakan anos ka amang tartaripato kanyak. Kunaklakit din. No di mo mapanugot ni mamim, asyak matlang tagtultuloy amang bantay kan ka dito ospital. Diyak kayat anito niyang tiagbalay na bantay ko, Eloisa. Taapay mat. Nagagat kan na anos mat nito niya akas kanyak, senyorito. Sikat ti kayat ko akadrak dito ospital. Ngam numabalin, saan ang kayat ni senyorita Monique asyak ti bantay mo, senyorito? Saan nga iso ti rumbang amang pili? No asino ti kayat ko akadwa dito ospital? Agkasingad unay ni mami man niya, senyorito, kini senyorita Monique. Wen, ta nasingad ti pamilyami kan ti pamilyada. Kan nagkaubingan kami kin ni Monique. Ngam agpapampay nasingad kami nga agpagayam. Kat jaklat ta kayat nga iso ti agpili iti bantay ko. Oh, masuruna ka nagkapoy di ospital Monique. Iso nagdiritsuak dito palayo. Anya ti tagsurunan niyo di ospital, tita? Di pa nagipilit lata ni Jonas, ani Eloisa lata ti magbantay kan kuana. Anya? Masurunak, tasan akayat ni Jonas sa sukatan nito niyang ni Eloisa akas bantay na. Mabaybayan nga roda ni Eloisa. Isugalat kayat na ngagtalinada bantay na. Day tangarod ti pakarurunta kay ti anak ko. Anya ti agdakin ni Eloisa. Tay sulaunay ti pakayaywan na, tita. Tsaka mo, iha. Ha, mapanak to man di ospital. Kasaritak ni Jonas. Punak dasan ka bumiyang, no asino ti kayat ni Jonas amang bantay king guana. Papa, nasingad kami nga agpagayam kini Jonas. Iso adyak kayat ang mabaybayan da iti ospital. Nga madanakam dagiti katulong na. Uwan, ngam kaslawan anyaman na kini Eloisa tagdama ka sa sadita ni Jonas. Atap mo lang dayta. Numadi ko mati serbisyo na. San ko man nakayat ni Jonas, nga iso ti agtali na abantay na iti ospital. Hello, Tatang. Nakaawag kayo, Mat? Ay, kaputa, dain-danon kanyak ni Tunyang, may papankin ka, balasan ka. Anya timbaga kada kayo nito niyang, Tatang. Iti panang pabasol king ka ni senyorita mo na ka, mabaybayan ni Jonas dito ospital. Saan kayo matanagan? Nalpasan day ta parikot. Ay, anya ti kayat mo asawan. Ingkalintagan nak ni Senyorito Jonas kini mamang na. Anya? Kaya't makapasukatan ni Doña Candida amang bantay kini Senyorito Jonas. Ngam, saan ni manugot ni Senyorito? Kan, imbaga na, asan apod no amabaybay akti obligasyon ko?
At ano, sakit na kamit laang ni Senyorito Jonas. Wan tatang, kat napanag nakakunti kinasaya at unay ni Senyorito Jonas. Nagkat say-saya atom nga raw ti mangisirbikin ko na. Ikit sapay lang kumatawan ton ti pagkapilawang kargiti amaw. Nimot lang doon niya kandidakan, Senyorita Monique, timang dildilaw kanyak. May sapay day amo day. Masubraan naman ti agipulpulong kinindun niya kantida. Tsak nga rod maawatan tatang. No ape akas na napudot lata ti ulo kanyak ni Senyorita Monique. Papa, nakarubat kayo man? Mapan kayo kadidya mo disipyo nga oray Sabado? Saan nga dya iti babanak? Sa di nga ron, Papa. Kayat ko asarungkaran ni Jonas. Ay, sayang. Noon ko mat naka-schedule na Papa nakitangal daw. Sumurot ako mamat, Papa. Kaano lati papan mo? Ay na, sa kalpasan na kayat mo manen ngumay kita ni Jonas. Ano ko ma? Ngore aginal daw ka mang sarong karken ko na di ospital. Anak, ay Jesus Mariosip. Masobram sa una yan, ti kinasaya at mo kini Jonas. Saan mo ta, Papa? Sige, mapanakon. Agur ura yan, ti driver ko. Yamanak iti panang sarong karyo kanyak dito yung ospital, Mayor. Wen, tadakayat ko nga umay kumpirmaran kin ka. Ha? Ay, anya ti kayat yung malawlawagan, Mayor. Agpaisugat diya saan mo kayat ti panawa. Kat napaggas ti panagmaniho mitilugan nyo. Ha? Ay, Wen do saan lang ti sungbat mo. ay, saan mo tunay ang napartak ti kunak? Mano, ti kataray na. 130 kilometer per hour lang, Mayor. Adya, saan ka di pailangan na partak na ita para kin ka? Makauawid ak ngamin una yan, edi. Biso pinartaka kon, Mayor. Ngam at di kay nakaawid ka po iti kinakaskasiro, madriver. Nadadal pa ka barbaro alugan ti anak ko. Saan kayo amadanagan? Ibagak to kin ni Mami. Sukatan medyo nadadal alugan ni Monique. Sa nabali, ti pan nakadadal di lugan tamasukatan. Ngam no ti biyagyo kuma tinapugaw. Pulo sa sana na may subli Jonas. Sorry, Mayor. No natay kumati anak ko. Anya kuman ababawik anang ibaga asik ka tinagmaniho. Iso ano dan tupay sunod na. Kaslasan kan apiyaran ngagmaniho. Anya? Nanandad pa ngagmaniho ti anak kong sika. Iso asan ka na mapyar ang mga imaniho king kuana. No dan tupay long distance apapanan nyo. Hello, Jonas, iho. Nagkaawag ka ba? Dapat ang maluksawak, Mami. Pasino ti kaluksaw ko? Di ka ti Eloisa? Kulat tuwat nga minana sa isaya at anito niyang timagbantay kan ka ti ospital, iho. Saan ani Eloisa ti kaluksaw ko, Mami? Sino nga ron? Ni Mayor Solomon, Mami. Anya? Tapay! Anya di naramid huwan na imbagakan ka ni Don Solomon ang nagluksaw ang unay ako na, iho. Kuna naabasol ko kano. No natay ni Monique iti pan nakadisgrasya mi, Mami. Anya? Binabalaw na kiti napaspas kano apa nagpataray ko. Ngayon puon ti pan nakadisgrasya mi, Mami. Wan, imbagamot kanyak na ita ni Monique. Kuna na anapaspas ka noon ay ti panagpataray mo. Nga, Mami, disgrasya day jay. Saan kumat nga mo? Anak, nasaysaya at matlaang tinaanan a panagmaneho. Magaw-awid akong munay, Mami. Hindi ibagayo nga at problema panggap kini Eloisa. Anya, gapula ang iti dayjay nagpartakan ti panagpataray mo, hindi nagawid kayo. Wan, Mami, ganun gaya. Itala nga malagip ko adamagan. Anya nga ti problema yung kini Eloisa. Managipulong launay. Among ka di asinalangan nak ni Ipe nga amana. Gapo iti panangungat ko kankwana. Idi na buong na ti glass painting alatawam. Anya? Dayjay, ti ko nagka-problema kini Eloisa. Managipulong. Bayan nyo, Mami. Nakasaritak to ni Eloisa may papaniti day taabana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Sa no tinarami niya pa ng salamat kami Jonas. Kapula ang tinaistorya kada kayo, kinapaspas na pa nagpataray. Iha, isot po, tinakadisgrasyan nyo. Nunatay ka, may subli na nga tatibiyag mo. Basit na ang agarumyal, tinasagrap ko. Agbabanbay, tay kunakon. Kaslasana kon ngagpiar nga isot agmaniho. Nuaddan tumanen, papanan nyo nga dayo. Ang Oh. awag niyo, Papa. Nimot doon niya kandida na ito yung mawawag. Ang mga no, damat na pati niya bagana. O sige, sumbatan niyan tiawag na. Inak mamatikayan, nagiti katulong tayo. Hello, Dunya Candida. Agyaman na ta sinong batang lang nga dagos ti awag ko, amigo. Gaputa mangan gunak no adda importante unay nga ibagam. Isoyak nagtaktak. Asim mong ba't iti awag mo? Talaga nga da nasisitaunay nga ipagam, Mayor. Anya da ita? Di may babani ti panangungat mo iti anak ko. Kamoy di panakadisgrasya dakit ni Muni. Nailiklig na kumati disgrasya no amo ni Jonas sinagan-anad. Kang Mayor, sana nagayatan ti anak ko ti panakadisgrasya da. Agbabanbay. No saan kumana paggasunay ti panagpataray na, mabalin na sandaan na disgrasya. Nala, sana ba ni tanalpasan? Kan sugat lang tinaganap ti anak mo ti panakadisgrasya ta iti anak ko. Iso sana rombang nga sinalangan mo pailaang ni Jonas. Tila babawik anang ibagay di ni Jonas, nga isot mangimaniho iti lugan ti anak ko iti panagawid da. Karamba! Urayan niya pa'y ti sasawam Don Solomon. Kat sana na ba'y sublipay na gatinalpasan ang pasamag. Diyo ka di mo. Milyones ti pinanggatang ko iti lugan ti anak ko ana disgrasya. Karamba! Kabala kabayadan nga uray mano a milyones, Don Solomon. Ibaga, tauray tamat langal daw, bayadan. Donya Candida. Anyat kinanayo, Papa. Nagsinungbat kayo kan Doña Candida, iti panagsarita iti cellphone. Wan, Anya mo tinagsinugbatan nyo. may baban iti panang salangad ko kin Jonas, gabi ti pat nakadisgrasya yo. Papa, kunakmat ngamin kada kayo idin. Di yun salsalangadan mo naungtan ni Jonas. Dapat tinaistorya kada kayo. San kay kumaan na disgrasya, no sana gapo iti kinakaskasiro na. Uray ata sa anak na tanaan ano. Agbabanbay. O sige. Ngam ne, Papa. Ang mga no dahil 20 pakarakrakan ti panagagayam ti pamilya tayo. Kan ti pamilyada. Salmat nga da. Tinasayaat. Agdawat kayo ti dispensakin doon niya Candida. Na, anya, siya ka mayor, dumawat na kiti dispensa. Tapno maagasan ti panagsinungbat yung kan doon niya Candida. Iti ka anuman, saan kong aramidan timbagam? San ada ka sa ramidan yung ibagbagak, Papa? No pagsayatan laki di ti kaduan. Yak kayat, dahil jay kiti adon niya kandidati rumbang nga dumawat kanya kiti dispensar. Akas nakalalayngan ngagsarsarita. Tay ko na akong Papa, diyo ko may palubo sa marakrak tinapintas alangan-langan tayo kada doon niya Candida. Naglagi po nyo. Iso ti paggapgapan ti kadaklan akampin fan diyo tunggal eleksyon. Madam, apay akurot man ang timugin nyo. Gaputa makapumpong tutak to diyan. Nonya ti kapungtot yaw, madam. Diyay baga ni Mayor Solomon. Nagida ka no ti pananggatang na ijay lugan ni Mudik. Ana disgrasya ti anak ko. Anya? Ay, wala, madam. Titi jay anay baga ni Mayor Solomon. At dalaki ti kayat nasawon, madam. Talaga nga ta. Ta sa anak ako nang at ibagkaawat iti dayjay anay bagkana. Tinamag ko numano ti pananggatang da iti dayjay ang lugan ni Mudik. Tauray anya nga oras. Kabala kabayadan. Imbaga na nga rod numano aribo, madam. Karampa! Saan aribo lang ti pagsasaritaan? No napintas alugan ti magatang tunyang. Ay, anya nga rod, madam. Milyones ti balor dagiti brand new kan napipintas alugan. Ay, kas
Ay, madam. Ay, diyak amo, tawan matlugan ko. Ay, anya nga rod, madam. Di bayadan nyo dyan na disgrasya ni Senyorito Jonas sa lugan ni Munay. Wan! Bayadak! Nulakit di ibagana, numano ti pinagkatang na idi, Tonyang. Tantikat, iso, ti makagapo apangungong tanda iti anak ko. Ay, may mayat no bayadan nyo, madam. Ay, wan gayam, imawag ka na kita ni Jonas. At anda pagatgatang na aprutas akayat na kanan. Isamapan kantuman gumatang kadagiti prutas. Taipan bunto at tagos iti ospital. Ay, uwan, madam. Ay, mabit lang. Umaya ka. Ay, naimbag nga aldaw yaw, ama ipay. Nay, si Kamit Gayam Tunyang. Nakaumay ka man, balasang ko. Sige, sumrek ka. Dadi do'y taong nagnagsarita. Ay, agyaman ak, ama. Nay, adamat bit-bit mo ngay may. Anya ka di dagita? Ay, dagiti paborito a prutas nga nakibalon kini Senyorito Jonas ijay ospital, ama. Anong di magasak dito ibalayaw? Tanong kayat yung nga umay sarungkaran ni Eloisa, amang banbantay kini Senyorito, kat makikuyog kayong kanya. Ay, alaman nga raw, balasang ka. Umayak mamat. Mailiwak mo tan iti balasang ka. Ay, no kasta kat ingkay nga rudan agrupot, ama. Sige. Makikalugan kayon kanyang amapan ijay ospital, nga ayan da Senyorito Jonas, kan Eloisa. Nasayat ma, tanalagip-dak nga umay nakbisitaan dito ospital, tatang. Ay, well, di magas nga minito niya, ganyan balay, kat inawis na nga may dito, itap no makita ka kanumat. Nagsayatan, tanalagip na kayo ngay may nawis nito niyang, tatang. Well, kat kumusta ka matitipan ang bambantay mo kini Senyorito Jonas? Nasaya at matatang. Awan pare ko titi pasyente me. Kas nakunakon kada kayo iti. Nasayati ka sa saad na. Naasi, kan man nakaawat ni Senyorito Jonas. Ay, nabayag ka di pa, dito yung hospital, balasang ka. Mabitla siguro. Tamang rugay magtangaglunit dagiti nauunag asugat na, tatang. Ay, unay lakit day ni Senyorita. Dandanin na tayo, iti pan nakadisgrasya na, kini Senyorita mo na. Wan nga rat, tatang. Alam siguro, saan napayagasat? Kan... Ado pa siguro ti misyon na akayat nga ipaaramid ti Diyos kan kuana. Anya ti kunam Tonyang, imparipirip ni Don Solomon kin ni Mama, akayat na apabayadan jay lugan ni Monique anat pa disgrasya. Uwan, Senyorito. Isot istorya kanyak ni mameng. Imbaga ka din ni Don Solomon, numanot gatad, ti pananggatang na iditilugan ni Monique. Isot problema ni mamin, Senyorito. Ah? Tadi ka numat kahit nga ibaga ni Mayor Solomon. Angam ko na ni mamin. At sigurado a milyones ti pananggatang da idijay lugan ni Senyorita mo na eh. Oray milyones, kabalan mi abayadan Tonyang. Eh talaga, a milyonaryo kayo mat, Senyorito. Awagak to ni Monique, taisot pagdamagak numanot pananggatang na ijay lugan na. Hello, Jonas. Kumusta ka? Nakawag ka man? Kaputad na kayat ko adamagan kin ka, Monique. Iso nga imawagat kin ka. Anya dayta? Mano ka dito pinanggatang yung idijay lugan mo. Ah? Apay adam damagam. Kaputay paripirip ka nun ni Papa. Akas la kayat na pabayadan kada kami jay lugan mo. Ah? Iso damdamagag, numanot katat na. Kwa, jak amon. Jak malagip naman at pinanggatang mi. Imposible, adi mo malagip. Umno kastaman bilang. Kat salud-sudon minto kini Papa. Tabayadan mi uray mano. Tadi kat iso ti pangungumtan na kanya. Makita yu ti aramid yu, Papa? Rumubrububan ti risik iti nagbabaitan tayo kada doon niya kandida. Gapot pa nang ibagayo, abayadan dati na disgrasya, lugan ko. Milyones ti pinanggatang ko iti dayalugan.
Katalanga na di nabayadan. Papa, saan kayo kumamat nga agbali arupat kwarta? Ipalagip ko manan. Adon ti utang niya na yung bag-anakam kani Doña Candida. Anak, makasawa kini dagas. Di mo man isidir kanya kadot utang ko anay baganakam kang kuana. Apay sumat, Papa. Sumadenggan. Sanda asya kaya da utang na anay baganakam kada kuana. Uray suda. Damot utang da anay baganakam kanyak. Anya kumamat, Papa. Oh, nalipata mon. Ti pa nagdunar mo iti dara kan Jonas. Ah? Oh, Ayun, gayam. natay kuman ti kakaisunang anak ni Doña Candida. No awan ka nagdunar iti dara. Oh. Ah, wala niya. Talaga na tayo kuman ni Jonas no awanak, Papa. Kaning maglakit din, tagpada kami matititipo ti dara. Iso adi mo ibagbaga ada talaga da utang na anay baganakam kada kuada kan Jonas. Kumusta ti anak ko si Darong Karam iji ospital, Tonyang? Ay, sumarsarantan, madam. Kan na istorya kanyak ni senyorito, timbagayo panangi paripirip ni Don Solomon. Kaya ta papayadan kay lukan ni senyorita mo ni. Agad? Anyat ko na ti anak ko. Nakita ka kasla imalsem ti ropa na itinaibagakkan ko na, madam. Kat idi kwan, at inawakan na. Sino tinawagan na? Jakam mo, madam. Ngam atapag, ani senyorita mo ni ti inawagan na, madam. Anya? No puno ti atap ko. Kat amang ano imbaga na jay na iparipirip kada kayo ni Mayor Solomon. Munik, babanam. Papa, Hmm. mapana ka di mansyon da Doña Candida? Anya ti bagam kang kuana. Kaya't kakasarita ni Doña Candida, may panggapitin na iparipirip yu at kayat yu apabayadan tilungan ko ana disgrasya ni Jonas. Oh, ingkay baga di ka interesado bayadan na tilungan mo ano na dahil kasta ka de. Wan, Papa? Saan ka mapan? Ha? No makonsinsyada, bayadan wino sukatanda dilugan mo ana disgrasya kat nasaya at launay napimpintas pa'y kumati sukat na. Makagatang ta iti sukat na nga uray no saan da bayadan dyan na disgrasya alugan ko, Papa. Wah. Adaw mauawag kanyak, Papa. Imot gayam Doña Candida. Oh. Nagsayaat. Ah, Ah? syakman, kimakisarita kin kuana. Papa, anya ti bagay Di mo dabagan. Nanta silpon mo. Ah. Syakman ti makisarita iti dayta Doña Candida. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.